Selâm aleyküm, selâm aleyküm, ürmetli dostlar, bayram şerifleriñiz hayırlı olsun, Qurban bayramıñız hayırlı olsun, can yürekten epiñizni selâmlaymız. Bizim tamam bayram müitine bağışlanğan, bayramımızğa bağışlanğan yayınımız eki saat devamında siz içün Millet telekanalında. Fatime Egeyeva. Ali Akçurin ve elbette ki bizim dostane taqımımız de çalışa. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, mubarek Qurban bayramı epimiz içün Hayırlı olsun, inşallah, bugün Alla oquğan dualarımıznı, qılğan ibadetlerimizni qabul etsin. Ne de güzel bugün bu bayram müitte biz körüştik ve elbette ki, eki saat devamında sizler içün acayip bir efirni azırladıq. Keliñiz, onı beraber keçireyik. Er vaqıttaki kibi, Musafirni qarşılaycaqmız, canlı qoşulmalar ve, elbette ki, meraqlı levhalar. Bu episi sizler içün, sayğılı dostlar, şu cümleden biz ile oluñız. Elbette, dostlar, şu müitni siz ile, daa doğrusı, şu müitnen siz ile paylaşmağa ne de güzel. Yani, er bir areketimizni, er bir azırlanğan bir qısmıçığımıznı sizge bağışlamağa Endi azırmız. Daa çoq bugün, elbette, endi alışıqlı kibi, e, mına adetlerimizge köre, biz biri-birimizni hayırlaymız. Yayınımıznı tamam hayırlavdan başladıq ve, elbette, ilk qısmımız da, tamam siz içün azırlanğan ilk qısmımız da hayırlav olacaq. Ve tamam onen başlamağa, men bilesem, endi vaqıt keldi. Bütün vatandaşlarımıznı bizim, elbette, ilk endi insanlarımız hayırlamaq niyetindeler. Yani, sayğılı dostlar, efirimizni tamam Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ hayırlavları ile başlaymız. Bundan soñ, elbette ki, daa bir çoq hayırlavlarnı diñleycemiz. Buyurıñız. Поздравляю мусульман с праздником Курбан-байрам. Этот древний праздник знаменует завершение паломничества к святыням ислама. В этот день совершается обряд жертвоприношения, свидетельствующий об искренней преданности вере предков. Курбан-байрам олицетворяет духовность и великодушие, единство и справедливость, доброту и заботу о ближних, милосердие и уважительное отношение к истории. Эти ценности очень важны для нашего многонационального Крыма. Уважаемые друзья, пусть священный праздник Курбан-Байрам принесет в ваши дома счастье и благополучие. Желаю всем крепкого здоровья и успехов во всех благих начинаниях. Tamam böyle, ürmetli dostlar, Qırım Cumhuriyetiniñ başı tamam böyle hayırlav sözlerini bizge bağışladı. Biz ise tamam bu künni endi, belki de, diqqatlı seyircilerimiz olsa, daa doğrusı, elbette, olar bizni sabadan gecege qadar baqalar, elbette, endi çoqusı körgendir. Tamam bizim telekanalımız bugün ilk olaraq şu hayırlavlarnı, elbette, Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri musulmanlarınıñ müftisi müftisiniñ hayırlavlarından başlağan edi ve, elbette, endi künümizni de bu hayırlavlar ile keçiremiz. Yani aytam da, eñ ilk insanlar hayırlay, eñ yaqın insanlar hayırlay. Yani epimiz bu büyük cumhuriyetimizde bir-birimizge yaqınmız, yani musulmanlar bir-birine qardaşlar ve, elbette, Er bir qardaşımıznı can-yürekten hayırlacaqmız. Ebet, dostlar, biz de sizni hayırlaymız. Ne de güzel, bugün bu bayramnı biznen beraber bütün dünya qayd ete ve, elbette ki, bütün dünyadan da hayırlavları mıtlaqa yañğıracaq siz içün. Şimdi ise efirimizni devam etemiz ve, elbette ki, şu cümleden bizim birinci tamam bayramğa bağışlanğan levhamıznı seyir etmek teklif etemiz. Qırım musulmanları bu güzel kününi nasıl keçireler ve Qurban bayramını nasıl qarşılaylar? Tamam bu aqta bizim birinci levhamız, bundan soñ bu acayip bayram meydançıqta birinci musafirimiz de olacaq. Saqın qaçırmañız, Millet telekanalı ile oluñız, buyurıñız levhamızğa. Bugün bütün dünya musulmanları eñ qıymetli diniy bayramlarından birini qayd eteler, bu Qurban bayramıdır. Yüce Allahqa çoq şükürler olsun, O bizge bu acayip bayramğa yetmege qısmet etti. Merametlik, bir-birine göñüldeşlik, fuqare, öksüz balalar, yañğız qartlarğa yardım etüv bayramlarından biri Qurban bayramıdır. Adet üzre bu kün bayram namazından başlana, qoranta başı oğullarınen birlikte tañda turıp, namazğa azırlanalar. Abdestniñ farzı dörttir. Birincisi betni cumaq, ekincisi qollarnı tirsegine qadar, yani tirseknen beraber cumaq eki qolnı, soñ mest etmek, başnı mest etmek, qollarnı ıslatıp, Azğançıq ve saçlardan keçmek. Dördüncisi de, işte, ayaqlarnı. Po şçikolotkı, mına bu kemikke qadar cumaq. Bayram namazına azırlıq, işte saba biz turamız bayramdan evel cuvunmağa, yani gusül almağa. Gusülniñ farzları da üçtür, ağzını cumaq, burunını cumaq, çayqalamaq ve bütün bedenimizni çayqalamaq. Aqaylar namaznı qılğance, qadınlar evlerini ciştirip, sofralarnı donatmağa başlaylar, bayram qavesini pişireler, tatlılıqlarnı azırlaylar. Qırım tatarlarınıñ sofralarında çeşit lezetli aşlar büyük rol oynamaqta. Meselâ, qurabiye çoq asırlar devamında sofranıñ esas tatlılığı dep sayılğan. Qadınlar balaçıqlar yardımınen lezetli yemeklerni yapıp, bayramnı qarşılamağa azırlanalar. Erkekler ise namaznı qılğan soñ, qurbanğa qoylarnı saylamağa aşıqalar. Qoy bir yaşından daa ziyade olacaq. Qoynıñ fiziçeskiy sostoyaniyasına baqacamız, yani tış körünişine baqacamız. Közleri qıyış olmaycaq, tişleri yerinde olacaq ve tüşip olmaycaq. Soñ quyruğı ve qulaqları kesilmiş olmaycaq ve boynuzları tam olacaq, yani yarım olmaycaq. Ve qoy yüklü olmasın ve tuyaqları yerinde olsun. Qurban çalınğan soñ et fuqare ve soy-sop arasında darqatıla. Ondan soñ qadınlar çeşit yağlı aşlarnı pişirmege başlaylar. Kün devamında evniñ saibeleri musafirlerni qarşılaylar. Balaçıqlar ise büyüklerniñ elini alıp, çeşit bahşışlar bekleyler. Ürmetli dostlar, Allah sizge sağlıq bersin, Qurban bayram hayırlı olsun! Ürmetli dostlar, tamam, Qurban bayramı aqqında endi levhamıznı seyir ettik ve endi aytqanımız kibi, studiyamızda ilk musafir. Bundan evel aytqanımız kibi, bugün ilk olaraq Qırım musulmanlarını, tamam, Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeriniñ musulmanlarınıñ müftisi hayırlavlarınen başlağan edik. Elbette, canlı şekilinde bayram namazını seyir etken ediñiz. Şimdi ise, tamam, canlı şekilinde musafirimizni endi Qarşılaymız ve elbette subetimizge epiñizni davet etemiz. Şu cümleden Alinniñ sözlerini biraz tekrarlacam, bizim studiyamıznıñ, yani böyle güzel bayram meydançığımıznıñ birinci musafiri, Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri musulmanlarınıñ müftisi hacı Emirali Ablayev bizim subetimizge. Buyurıñız, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Bayramlarıñız hayırlı olsun, hoş keldiñiz. Allah razı olsun. Keyfiñiz nasıl, Emirali efendi? Çoq güzel, güzel. Allağa şükür, bugün endi bayram namazı da qılındı. Siz aytıñız, bayram, işte, namaz devamında, yani zemaneviy şaraitlerge köre biz azçıq bu bayramını keçirmek kerekmiz. Amma siziñce, buna baqmadan, bizim keyfi bozulmazmı? Yani Qırım musulmanlarınıñ, bütün musulmanlarnıñ keyfi bugün nasıl? Bugün, Bismillâhirrahmanirrahim, elbette ki, bizler içün, bütün İslâm alemi içün bugün büyük bayramdır, Qurban bayramı. Hepimiz çoq yahşı bilmekteyik, seneler, asırlar boyunca, ta İbrahim aleyhisselâmdan, atalarımızdan bizlere qadar gelen bir Qurban bayramıdır bu. Bayram demek, hepimiz çoq güzel bileyik, sevişmektir, sevmektir, qucaqlaşmaqtır, yardımlaşmaqtır. Ne isteseñiz, o bayramnıñ içinde hepsi vardır musulmanlarıñ. Elbet, bizler her sene yaptığımız kibi, bu sene de, şükürler olsun, bayram namazını qıldıq. Namazdan soñ her kes böyle aqrabalar, dostlar evlerinde, çarşıda, nerede olsa da, mutlaqa bayram müitini alıp varacaqlar, bayram olduğını sezecekler kendi balalarından, qorantasından birlikte. Bu bayramdır, mutlaqa. Amma, elbette ki, bayramımız var, her şeyimiz var, her şeyimiz çoq güzel. Amma bugünki künüñ şartlarına köre o hastalıq meselesi biraz bizi ezmekte. Elbette. Çünki ezmekte dedigimizniñ manası da bu ki, biz sayımıza köre, Qırımda nufusımıza köre biz az olduğımıza rağmen, amma hastalardan eñ çoq olan qırımtatarları olduğı burası biraz acınıqlı. Neden? Çünki biz emiyet vermeyik. Bizim mentalitetimiz, bizim usulımızda, bizim sünnetimize köre bizler bir-birimizni severik, qucaqlarıq, bayram şerif mübarek olsun, cuma namaz mübarek olsun, hayırlı olsun, ya aftada bir kere, ayda bir kere körüşen dostumız ya musafirimiz olsa, onı körüşünce gene qucaqlaşırıq. Bu alışqanlıqtır. Amma. İnsanlar buña biraz emiyet vermeleri gerekir. Biraz dur mesafemizi baqmamız gerek, mesafeye emiyet vermemiz gerek ki, hastalanmayıq. Hastalanınca başqalarını da hastalartıyıq, ondan oña keçiy, ondan başqasına keçiy. Bütün Qırımdaki bugün o hastalıq seviye hep artmaqta, amma dibe tüşmey. Onıñ içün bayram da belkim bu bir fırsattır. Men bunı er zaman camilerimizde, bütün yerde aytayıq insanlara, diqqatlı oluñız, mesafelere emiyet veriñiz diye. Amma bunı da bileyik ki, Alla bir şey vermişse başımıza, güzellik ya yamanlıq, ya ağırlıq, bir zorluq, bir hastalıq, mıtlaq onıñ da soñu vardır. Biz dua eteceyik Rabbimize, Alla bizim başımızdan, insanlardan, Qırımımızdan bu hastalıqtan qutarsın bizi diye. İnşallah qutulırıq. İnşallah bunı da keçiririk, çünki neler-neler kelip keçti ki, bu keçmeycek. İnşallah keçer. Amma yeter ki, biz biz olacağıq. Bundan evelsi aytılğan çeşit bayram kütleviy merasimlerden vazgeçmege teklif etildi. Yani mına bu künge nasıl tevsiyeler endi olur belki de? Çünki bilemiz ki, balalar içün bir merasimler ötkerile. Mına belki de bu aqta biraz tarif etseñiz. Şimdi o büyük toplantılar, merasimlerimizi durdurduğımızın sebebi gene bu hastalıq meselesinden. Amma dedik ki, balalarımızın o duyğusını, o sevgisini qapatmayıq, toqtatmayıq ki, bütün camilerimizde imamlarımıza, bütün rayon imamlarımıza Qırım boyunca dedik, balalarımız içün yapıñız, olara hediyeleriñizi alıñız, olarıñ bayram müitini sezsinler, unutmasınlar diye balalarımız içün iç bir şey qapatmadıq. Amma erkekler, büyüklerimiz içün dedik ki, sizler biraz sabır etiñiz, o Qarasuvdaki olacaq büyük bayramımız bar edi, azırlıq. Amma bir şey yoq, onda bir ökünç yoqtır, bir zorluq da yoqtır. Amma bu sene yapmasaq, kelecek sene. Ay, sağ olursaq, küçlü olursaq, milletimiz tedirgin olursa, her kün bayram. Her kün bayram bizler içün. Onıñ içün onda bir çeşit-çeşit laflarıñ iç keregi yoqtır, yazılarıñ da keregi yoq. Amma biz epimiz, maña ne qadar kerekse o sağlıq, o din, bütün milletimize de o qadar kerek, bütün insanlara da o qadar kerek. Hepimiz birlikte tedirgin olursaq, tez qutulurıq o er türlü marazdan. Men öyle düşüneyim. Kerçekten de, Emirali efendi, mına şu balaçıqlar meselesine qaytsaq, ne de güzel, er bayram namazında, böyle kütleviy bayram namazında biz Yaş balaçıqlarnı köremiz. Yani ana-babalar öz balalarını ketireler. Ebet, yani babalarnen kelip, olar da namaz qılalar. Bu tendentsiya, böyle mod sözü, bizni elbet ki quvandıra. Yani yaş nesilimiz, balaçıqlar, yaşlar, hususan, dinimizge bugün ıntıla ve bütün qılğan, bütün kerek ibadetlerni qıla, öylemi? Şimdi bir mesele bar, quş yuvada kördügini yapar. Aynı balamız da öyle, bizim ailemizdeki körülen ana-baba, dedesi, bitası ne yapsa, o bala da onı yapacaqtır. İster dili qonuşamasın, ister qulağı sağır olsun balanıñ, amma o bala kördügini yapacaqtır. Bunıñ kimseniñ şübhesi olmasın. Amma bir ailede yoqsa o tertip, o nizam, o intizam, elbette ki, o bala nereden alacaq? Kimden ögrenecek? Soqaqtamı? A soqaqtaki ögrengen şeyler epimiz çoq yahşı bileyik ne olduğını. Amma episi bütün olan terbiyesi de, dili de, merhameti de, her şey aileden, orada büyür, orada öser, oradan ögrenir, oradan görür. Onıñ içün ailelerimizniñ düz, düzgün, sağlam, ayaqta olmaları bizim içün çoq müimdir. Amma men size doğrusını söyleyim, bu cuma, bu bayram Camilerde adamlarımız az edi. Bir taraftan men deyim ki, demek millet timtik ayaqta, tedirgin, çünki qartlarımız gelmedi bayram namazına, onlar tehlikesi çoq altmışı keçtikten soñ. Soñ özüñe deysiñ ki, a, demek millet bunı episini körey, episini añlay, çoq güzel bir bir tertiple buña takip etiy bu hastalıq meselesinde. Amma güzel camilerimiz Doğrusını söylesek, men sorayım, bugün sabadan ne qadar imkânım vardı buraya gelinceye qadar ögrenmeye. Camiler yarıydı, pek dolmadı. İnsanlar bir buçuq metre mesafelerini tuttılar, qorçaladılar. Güzel, çünki bunı millet añlamaqta ve tez vaqitte bundan qutulurıq. Amma balalarımız meselesinde, elbette ki, camilere gelmek, bugün 30 yıldan çoq oldı Qırımğa gelmemiz, 87-den bu yanı baqacaq olsaq. O qartlar bugün episi bizim safımızdan kittiler. Onıñ içün gençler gelecek, gençler dolduracaq. Onlar yarın bizim torunlarımız gelecekler ki, yarın bizler de kiteceyik, bu dünyayı terk eteceyik. Kim gelecek, onlar gelecek. Bu, insannıñ bir fıtratında vardır bu. Anasınıñ, babasınıñ, dedesiniñ yaptığını o yolda yürüyecek. Aslında desem sizlere bu var ki, bugün millet toparlanmaya başladı, şükürler olsun diyecem. O geçmişteki altı-yedi seneniñ evveli birinci künlerini baqacaq olsaq, çoq zordı. Bazı zaman öyle olurdı ki, insan eger din adamı olmasañ, iman etmiş olmasañ, ümütini keserdiñ her bir şeyden. Ümütini kesenler de çoq oldı ki, çoq kittiler. Neden? Çünki ümütini kestiler Vetanından, keleceginden, her şeyinen, amma ümüt kesilmez. Bugün şükürler olsun, yedi sene yaşayıq Rusiye Federatsiyasında, Rusiye devletinde. Amma millet gene toparladı, añladı ki, ille Vetan, ille Vetan. Vetan terk etilmez, bıraqılmaz, Ana kitilmez. toprağı ebet. Elbette ki. Onıñ içün şükürler olsun, gelecek daa güzel olacaq. Yeter ki, bizler aqıllı, fikirli, tecrübeli, geçmişteki tarihımızı bileceyik ki, bugünki hayatımızı yaşamamız içün. Tarihi ögrenip de gelecegimizi düşüneceksek, amma bugün yaşaycağımızı düşünmesek, gelecegimiz yoqtır. Yoq, geçmişte böyle olmuştır, istemem, böyle olmaz, böyle olmaz demek çoq yañlıştır. Tarihi güzel ögreneceyik, bizim tarihçilerimiz de o tarihi ögrenip, Bugünki milletimize o yeşil yolu quracaqlar, angi yoldan kitecegini kösterecekler, çünki tarih öyle bir şeydir. Ya, amma bugünki hayatımız yoqsa, bizim kelecegimizniñ ne motu var ki? Bugün yaşamayacaq olsaq. Onıñ içün, inşallah, tarihçilerimiz, tilşınaslarımız, aqıllı ilim adamlarımız bunıñ üstüne çalışıylardır diye ümüt eteyim. Kelecege mutlaqa ümütle İnançla, istekle baqacaq ve ardımızdan gelenleri de baqtıracaq, yaşamaq içün ümüt verecek. Aslında, mına bu yaş nesiller aqqında laf yürsetmege başladıq, biraz öyle şimdi fikrime keldi. Şimdi yaz tatili devam ete ve balaçıqlar çoqusı Boş, serbest, vaqıtları çoq. Ana-babalar şimdi camilerge muracaat etelermi, yani din Çoq. bilgisilerini? Şimdi bir dene, bir, bir, bir misal size söyleyim, bu Borçoqraq, Fontan qasabasında, baq, yüz dene bala oqumaya kele. İsterseñiz bir kün varıñız, siz oları çekñiz. Söz sırası biz çıqardıq ve bugünki marafonımız çerçevesinde de numayış Şimdi bütün etilecek. camilerimizde bu üç aylıq tatilimizde Biraz bu hastalıq meselesinen o qadar pek aktiv biz onı açıqlamayıq bir yerlere. Amma balalarımız içün, elbette ki, camilerimiz çoq güzel çalışmaqta. İmamlarımızdan Alla razı olsun, ocalarımızdan çoq güzel çalışmaqtalar. Onıñ içün, gene söyleyim, bir körüş, inanç, yürüyüş, bir ümüt çoq büyüktir milletimizniñ kelecegine. Amma çeşit türlü sözler, yazılar kimseniñ yüregini bulandırmasın. Bizim ana Vetanımızda yaşamaq içün hareket bize bağlıdır, qonuşmaq bize bağlıdır, yaşamaq bize bağlıdır. Qomşumuzu da kendimiz kibi yaşamaq istesek, kendimiz kibi düşünmek, düşündügini istesek, biz eñ merhametli insan olacağıq. Çünki dinimiz barış dinidir. Eñ merhametlidir. O sebepten hepsi bize bağlı. Biz nasıl olsaq, gelenler de bizim kibi olacaq. İnşallah öyle de olsun. Emirali efendi, çoq güzel nasiatlarnı, tileklerni endi aytıñız. Bizim subetimizni yekünlemek içün bütün Qırım musulmanlarına, bütün dünya musulmanlarına, bütün Rusiye musulmanlarına neni tilemek isteysiñiz bugünki güzel bayramda? Eñ birinci söylemek istedigim, birlik-beraberliktir. Çünki Tek musulman degil, bugün yaşadığımız öyle bir qavmiy içinde yaşayıq, 150, 180-e yaqın dil, dindaş, her türlü insanlarıñ içinde yaşayıq. Bizler, eger doğrusını söylesem, biz bugün kendi dinimizi yaşayan, ögrenen ve bilen bir toplum olsaq, men size söyleyim ki, bir qırımtatarı, bir musulman insanı yolda kittigi vaqıt, er kes oña deycek ki, selâm aleyküm. İşte bunı biz yaşatmaq kerekik ve yaşatacaq. Biz aqıllı, fikirli bir çoq ecdatlarımız var bizim, keçmişimiz var. Biz bugün bunı yapamaycaqmı? Yapacaq. Onıñ içün eñ birinci insanları sevmek, Allah rizası içün. Az seveni çoq severler, amma iç sevmeyeni ne sever? Kimse sevmez. Onıñ içün biz sevmeyi bilecegik. sevdirecegik, birlik-beraber olacağıq ve bütün etrafımızdaki insanlara, 87-de bir olaylar olmuştı Qırıma keldigimiz vaqıt, davalı, bilisiñiz o zamanları, bana birisi dedi ki, Biz, dedi, Qırıma gül saçmaya keldik. Biz Qırımda gül saçacaq, kötekleşmeyecek, sögüşmeyecek, dava etmeyecek. Bizim evlerimizde yaşayan ruslar yaşasınlar. Amma bize topraq versinler, biz gene yeñiden qurarıq evleri. Amma biz gül, Ğayrıdan. ebet, Ebet. biz gül saçmaya keldik Qırıma, dava etmeye degil. İşte, bugün aradan 30 sene keçti. Biz bugün gül saçayıq. Baqıñız bu gülleri er Ebet, tarafı. kerçekten. Onıñ içün gül saçacaq ki, Bizleri bilecekler kim olduğımızı. Qavğadan, davadan, fitne-fesattan iç bir şey olmaz, bir yere varılmaz. Onıñ içün bütün müsülmanlara ve bütün yaşayan buradaki insanlara evvelâsı sevgi, merhamet, ürmet, sayğıdır. Ondan soñ episi kelecektir. Evet. Bu bayram bir büyük bir vesile olsun. Şükürler olsun, bugün her kes bayram yapay Qırımda. Bütün 150-den 180 dilde qonuşan insanlara her kes içün bayram. Ebet. Biñlerce şükürler olsun, devlet bugün bunı yaptı ve yapmaqta. Onıñ içün her kese bayram hayırlı olsun. Milletimiz bu bayram vesilesiyle biraz daa güzel bir-birine dua eter, sevişir, birleşirler. Ürmet, sayğımız daa çoq artar. Amma Allahnıñ rahmeti, bereketi hepimizniñ üzerimize olsun. Ebet. Bundan da güzel başqa hayırlav olmaz. Bayram hepimize hayırlı mübarek olsun. Çoq sağ Çoq oluñız sağ oluñız. cümlemizge. Alla razı olsun. Er daim studiyamızda, e, studiyamızda er daim bekleymiz, elbette. Çoq sağ oluñız İnşallah, kelgeniñiz sağ içün. oluñız. Sağ oluñız. Ürmetli dostlar, tamam böyle hayırlav sözleri ile bizim musafirimiznen subetimiz yekünlene, amma bu yekâne subetimiz degildir. Biz, tamam endi güzel bir Bahşışlarğa azırlanamız, çünki Ebet. bayram bu bahşıştır, Ebet. ürmetli dostlar. Ve, elbette, bahşışlardan birisi bu güzel bir Milliy oyun. oyun. E. Ebet, sayğılı dostlar, tamam şimdi onı taqdim etmege azırmız. Haytarma qırımtatar yır ve oyun ansambliniñ icrasında sizler içün Tım-tım seyir etemiz. Alğışlar, dostlar, atta şaşıp qaldıq biraz. Haytarma ansambli, Muzıka biraz erte bitti. elbette ki, Haytarma ansambli bediy reberi Elmira hanım Nalbantova büyük teşekkürlerni bildiremiz ve elbette ki, bizim boyun borcumız bunı aytmaqtır, bu soñki muzıkal sürpriz degil aslında, dostlar. Bu birinci. Birinci, çünki efir çerçivesinde daa çoq sürprizlerni sizler içün azırladıq, biz ile Bu acayip güzel Qurban bayramını qarşılañız. Elbette, ürmetli dostlar, aslında tek bahşışlar degil de, tek hayırlavlar degil de, episi yayınımız siz içün yañğıray ve, elbette, olarnı nevbet-nevbet ile sizge bağışlamağa azırmız. Kerçekten de, sizge tek bir şeyni aytmağa isteyim, eger de siz şimdi bir yerge musafirlikke ketmeseñiz, evde otursañız, Men biraz öyle sizge, bilmeyim, nasıl, ayneciliknen degil de, biraz siz içün quvanam, ürmetli dostlar. Çünki tamam şu daqqaları bu yerde olğan küneş, elbette, pek sıcaq, sizge bunı tek aytmağa ister edim. Ne de olsa, hayırlavlar, ürmetli dostlar. Bizim, elbette, Qırım Cumhuriyetimizde, bilgenimizge köre, mına, endi müftimiz aytqan endi, 180 tilde laf etken insanlar, e, elbette, mına, bir cumhuriyet, bir kiçik cumhuriyette o qadar insan yaşay. Ve neni aytmaq kerek ki, er bir şu insanlardan er birisi bizni hayırlamaq niyetinde, yani cümle vatandaşlarımıznı, Qırım musulmanlarını hayırlamaq niyetinde ve Qırımda olğan bütün milliy avtonomiyalar, elbette, olar da bu işte bizge qoşuldılar ve, elbette, bizim nevbetteki qısmımız tamam bu hayırlavlar ile tolu. Ebet, şu cümleden tamam şimdi şu güzel, acayip hayırlavlarnı diñlemek teklif etemiz. Buyurıñız, sayğılı dostlar! Поздравляю вас с великим праздником Курбан-Байрам. Это один из самых главных праздников мусульман России. И, конечно же, в этот день, очень важно, что в этот день э, мусульмане э, обращают особое внимание на тех людей, которые относятся к старшему возрасту, к неимущим, и оказывают им всяческие почести, и в том числе и помощь. Поздравляю мусульман Крыма и России со светлым праздником Курбан-Байрам. Пусть у вас будет твердость веры, духа, в дом придет радость, любовь и здоровье, и все близкие всегда будут рядом, чтобы все беды и невзгоды обходили вас стороной. Уважаемые друзья, я хочу поздравить всех мусульман Крыма с этим э, светлым и чудесным праздником Курбан-Байрам. Я желаю вам добра, мира, благополучия, радостных дней, счастья, крепкой любви и веры. Пусть Аллах услышит и примет ваши молитвы и благословит на добрые поступки и помыслы. Поздравляю всех мусульман с этим замечательным праздником. Желаю всем здоровья, в первую очередь, благополучия и процветания в нашем замечательном Крыму. Я от всей души поздравляю всех мусульман с праздником. Желаю им добра, благополучия и единства Крыма. Daa neni aytmaq ister edik, ürmetli dostlar, bu soñki hayırlavlarımız degil, yayınımız devamında olar mıtlaqa da yañğıracaq. Ve hatırlatamız, saat on birge qadar biz çalışamız. Ebet, bütün dünyadan hayırlavlarnı biz eşitecemiz bugün. Amma bundan evel, sayğılı dostlar, elbette ki, bizim vatandaşlarımıznıñ, bizim Qırım musulmanları qorantalarınıñ hayırlavlarını da eşitmek isteymiz ve bizim taqımımız bunı yapmaq içün, elbette ki, bugün farqlı çeşit köşelerge yol aldı. Şu cümleden, bizim alıp barıcılarımız Nuredin ağa ve Elvira hanum tamam şimdi acayip bir qorantada bulunalar. Ne yerde men er şeyni aytmaycam, çünki endi olarğa söz bermege azırım. Dostlar, eger de siz azırsıñız, sizge söz berem. Selâm aleyküm. Buyurıñız. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim dâlin. Amin. Amin. Cümle bugün Qurban bayramı içün keldik bunda bu evge. Bütün bu musulman ümmetine cümlesine hayırlı. Qurban bayramlarınen hayırlayım degenim. Cümlemizge Alla sağlıq, selâmetlik versin. Dertlerimize derman versin, evlerimizge bereket versin. Alla qaza-berden saqlasın. Cümleyi de bala-çağamızdan barabar, torunlarımızdan, bizlerimizden bilen. Dünyamızğa amanlıq olsun, cenkler olmasın. Padişahımıznıñ yüregine Alla merhamet bersin, halqımıznıñ taqdiri çezilsin. Er bir qırımtatar qorantasına aman-esen Vatanğa kelip yerleşip yaşamağa nasip olsun. Bu yolda cümlemizge Alla yardımcı olsun. Hoş keldiñiz, musafirlercik. Amin. Amin, amin. Esselamu aleyküm, sayğılı sevgili dostlar, bütün bizi seyir eten halqımız ve merkezimize, meslekdeşlerimize de selâmlar deyik. Teşekkürler. Bayramlarıñız Hayırlı mübarek bayramımızın hayrı, bereketi, feyzi üzeriñize olsun deyim. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar! Tekrardan bir kere Qurban bayramlar mübarek olsun! Cümlemizge Alla horantalarımıznı, tanışlarımıznı, din qardaşlarımıznı daa da çoq bayramlarğa yetkizsin! Amin, amin, amin. Sevgili dostlar, işte mına bugün Qurban bayramı, Hepiñizi canı-gönülden tebrik eteyik ve bu tebriki de biz nerden yapayıq, şimdi orasını diycem. İslam Terektemiz bugün, İslam Terek merkezindemiz ve burada biz Murad Asilovlar ailesindemiz. İşte, Murad Asilovlar ailesi, ev saibi Gülzar hanım oturuy, ömür yoldaşı da, şimdi kendisi diycek, Gülzar hanım, eveli davetiñiz içün çoqtan-çoq teşekkürler. Nasılsıñız? Selâm aleyküm, hoş keldiñiz bizim evimize. Menim adım Gülzara, arqadaşımıñ adı Lenur, amma o şimdi kitti bayram üstü anasınıñ babasınıñ elini öpmeye. Qısmet olsa, men balalardan biraz öteye varacam. Siz de varacaqsıñız. Men de varacam, ya. Çoqtan çoq teşekkürler. Ev saibiñiz, ev saibine de buradan selâm sayğılarımız deyik. Ana-babalar ile, yaqınları ile beraber. Şimdi biz sözü aqsaqqallarımızdan tekrar başlasaq deyim. Ne dersiñiz, Ebet, ebet. Elvira hanım? İbraim dayım, Qurban bayramına endi duaynen giriş yaptıñız da, eki ağız sözüñizni de alayıq. Bayramlıq, burada bayramlar nasıl keçe, halqımızın hayatı nasıl, işte bizim Allağa şükür Vatanımızdamız, ne demek istersiñiz halqımıza? Ebet, halqımıza birincide sağlıq, selâmetlik, muhabbetçilik kerek. Bayramlarımızı, ana Qurban bayramlarımızı, Oraza bayramlarımızı Cemaatnen barba atqarıyıq. Hor halqımıza ne kerek? Hor muhabbetçilik kerek, bir-birleriniñ qadirine yetip, kendi Vatanımızda tatlı yaşamaq nasip olsun kerek. Ne demek isterdiñiz? Meselâ, evel Qırımda halqımız Qurban bayramlarını olsun, mübarek günleri, ayları, Ramazanları keçirgen kibi, biz oña taraf kitemizmi yavaş-yavaş yaş nesilnen beraber? Ya ilerleymizmi? İlerlemek varmı, Allağa şükür? Ebet, biz Qırımda ekende, ana men o vaqıt ya da men yaş bala edim, yani biz doquz yaşında edim eken, o ya Qırımda olğanda da şu bayramları atqar edik eken. Amma şimdi, mına şimdi o qadar vaqıt keçti, mına qırq-elli yıllardan bu yana vaqıt keçti. Ana şimdi kele Qırımnıñ özü Vetanımıza, gene şunı da atqar, gene şunı da tekrarlayıq, cemaatnen barıp bayramlarımızı atqarıyıq. O evde yaşayaq işte, ne barca. Allah sağ Allah sizden razı olsun, aqsaqallarımızı, büyüklerimizi Rabbim başımızdan eksik etmesin. Mına burada Gülzar hanımın büyük anası, bitası oturuy. Adımız ne? Saniye. Saniye, Saniye teyzem. Nasılsıñız? Pek yahşıyıq, güzellik, tatlı mabet yaşayıq. E, torunıñızı çoq sevesiñiz ğaliba, e? El-ele tutuşıp oturuysıñız. Menim torunlarım pek çoq, balalarım da çoq. Ya, oğlanlarım var. Bahtlıyım deysiñiz ya. Ya, oçün daje bahtlıyım. Yahşı, bu baht sevinçinden bir tebrik eteceksiñizmi halqımızı? Çoq torunlar, bitalar, qarbabalar seyir etiyler şimdi. Ne deyceksiñiz? Er keze muabbetlik olsun, ailelerinen, semyalarınan yahşı, yahşı oğlanlarınan, gelinlerinen yahşı otursınlar. Ay, maşallah, gelinlerde, gelinlerde, dedi ya. Dört tane gelinim var. Dört tane gelin. Nasıl, biri birinden güzel mi? Episi bir-birinen güzel. Ay, maşallah. Baq, dört kelin dey. Endi olar qızıñız olmuştır siziñ, ya? E, ya. E, kördiñizmi ne güzel. İşte, kelin kelgende kelin olur, ondan soñ qızı olması kerek. Kelinlik. Endi tamam, birinci aylar ola bilir, doğrumı? Ondan soñ qızı olacaq, öyle olması kerek. Alla razı olsun. Şimdi yanımda Reşat ağam oturuy. Reşat ağam da Gülzar hanımın emcesi. Qarşıda ömür yoldaşı Sülbiye abla, şimdi birazdan tanış olurıq. Reşat ağam, nasılsıñız? Biz güzeliq. Allaya şükür, ayaqtayıq. Ayaqtayıq. Da, ayaqtayıq. Evet, Alla her zaman öyle eylesin. Qurban bayramınıñ içün biz postoyanno o camilere qatnayım. Camiye qatnaysıñız. Yanıñızda torunlar da qatnaymı? Torunlarım qatnay. Episi qatnamay, no qatnayanlar var. Allağa şükür. İşte varmı, o yansı da gelir. Var, var. Episi var. Bayram içün ne diyceksiñiz? Bayram içün episine sağlıq, selâmetlik. Qurban bayramını güzel keçirsinler. Bir-birinden güzel olsunlar. Baba, anayı say etsinler. Ebet, ebet. Birinciden, Ah, ah, çoq, çoq urf-adetlerimiz. mühim şey dedi. Allah size öyle torunlar nasip etsin. Torunlardan torunlar. Her vaqıt sizleri sayıp sevsinler, yüzüñiz böyle gülsün inşallah. Şimdi burada, burada bir şey var. Devam eteyik tanışılmağa. Evet, evet, bu taraf da var şimdi ama bu hanımefendi çoq benzey Gülzar hanıma. Siz ablasısıñız ğaliba. Menim adım Niyara. Bir de bir episini bayramdan hayırlayım. Men Gülzaranıñ ablası. Ablası, öyle mi? Ya, Öz be öz, ana bir, baba bir, ablası yani. Yoq, men doğmuş ablası degilim onıñ. Ah, baq, bilmiş. Ya men şimdi nereden hissettim onı ya, amma çoq benzeysiñiz. Kimi? Men, o menim alamıñ qızı. Çoq güzel, çoq güzel. E, ala qızları da, ala qızları da bu qadar bir-birine oqşaylar ya, baqsana. Evet, evet, şimdi burada Gülzar hanımnıñ anası oturuy. Selâm aleyküm size de. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz bizim köyümize. Hoş bulduk. Evimize. Hoş keldiñiz Millet kanal. Sizi qarşılayıp alayıq bu balaban bayramda. Pek sevindirdiñiz bizim evimize kelip, torunlarımıza, qardaşlarımıza. Onıñ içün pek sevindirdiñiz. Çoq sağ oluñız, siziñ böyle güler yüzüñiz bizi daa çoq sevindirdi de. Baqıñız, biz geldigimiz içün anası da bir yana sabah-sabah varıp yetiştirmişler. Bayramlaştıñız demek, öylemi? Çoq güzel, çoq sağ oluñız, Alla razı olsun. Gülzar hanım, siz ne demek istersiñiz bütün soy-soplarıñıza, uzaq-yaqındaki dostlarıñıza bir tebrik ettiñiz canı-gönülden. Men isteyim bugünki bayramdan episini hayırlamaya. Qurban bayramıñız mubarek olsun. Uzaq, bütün Qırımda pek çoq qardaşlarımız var, episine selâm yollayım, episini bayramdan hayırlayım. Maşşallah, keyfleriniz nasıl, Gülzar hanım, keyfiniz nasıl, aslı bu bayram müitinde? Keyfler güzel mi? Güzel, güzel. Evet, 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 evet. Sağ oluñız. Heyecan da var, heyecan da var. Şimdi Sakine hanım, aytıñız, mına, siziñ qorantañız pek böyük, torunlarıñız da var. Bu bayram müitini, bu din taraftan nasıl torunlarıñızğa aşlatasız, bu sevgini? Epsimiz oraza tutayıq, balalarım, torunarım, epsimiz oraza tutayıq. Camilere varıyıq, iftarlara varıyıq. Torunım, Safiye torunım azırladı şeer. Sevgili dostlar, öyleyse biz böyle yapayıq, bizim şimdi buradaki evin içindeki programımızı şimdi burada yekünleycemiz, amma bayramdır, Qurban bayramdır, qazan başından da devam etecemiz, amma keliñiz, herkese teşekkür eteyim burada, bir el sallañız böyle, bir buradan da el sallañız ve ne dersiñiz, eger biz şimdi. Ebet, söz bereyik bizim yaş nesillerimizge. Safiye şiir söyleycek, ondan soñ bir qısa ara, sözü merkeze verecemiz ve qaytacamız qazan başına. Bir baqayıq, qazanda qaynay onda, ne pişe eken, yahşı? Buyurıñız öyleyse, men sözü vereyim Safiyeye. Qurban bayram Hoş keldiñ Qurban bayram, Mubarek Qurban bayram, Quvanamız biz saña, Musulmanmız inşalla. Qol köterip yalvaram, Yardım et bizge Allah, Yürekler biraz olsun, Ğam-qasevet eksilsin. Çoq sağ oluñız, tamam, böyle qoşulmañız içün, elbette, qorantalarğa, elbette, tamam, büyük bir qoranta, anda Ebet, ebet. bir qoranta degil de, men bilesem, endi bir qaç Ebet, ebet. qorantadan ibaret olğan balaban bir endi. Sülâle. Ebet, sayğılı dostlar, kerçekten de endi intriga olacaq, işte Nuredin ağamız neni pişirecek endi nevbetteki çıqışta. O anda da pişirecek. Ebet, ebet, ayttı da. Dostlar, biz de Alinen boşnen mında vaqıt keçirmedik. Biz bizim böyle bir meydançıqta musafirni qabul ettik ve endi onı taqdim etmege aşıqamız. Qarşılañız, bizim studiyamızda Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ ilmiy hadimi Ayşe hanım Memetova subetimizge buyurıñız. Selâm aleyküm, Ayşe hanım. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Bayramıñız hayırlı olsun. Sizge de öyle olsun. Nasılsıñız? Keyfiñiz nasıl? Allağa şükür, çoq güzel. Bayram keldi endi, er kesni quvandıra. Ümüt etemiz ki, biz sizni şimdi bayram sofrasından qaçırmadıq, evde Yani kimse beklemey ya da bekley şu. Ebet, bizde de bayram sofrası. Bizimki bu başqa, evde başqa. Allağa şükür, şimdi er yerde böyle bayram müiti, er er kesniñ sofraları bol bereket, onıñ içün bir sofradan bir sofrağa keçemiz, böyle imkânlarımız bar. Ayşe hanım, tamam bu mesele aqqında siznen laf etmek isteymiz, yani bizim Qırımtatar adetleri. Elbet ki, bilemiz ki, bütün dünya musulmanları şu güzel bayramını qayd eteler. Bizni millet olaraq nasıl adetler böyle bir hususiy millet olaraq bizni yapalar ve ne içündir bizge şu adetlerni saqlap kelecek nesilge de bermek kerek? Men bellesem, evel-ezelden bizim milletimizde pek dülber böyle acayip adetlerimiz bar. Bu er bir bayramın arefesi ola. Bu bayramdan Ögne bir kün, men bellesem tüneyin endi er kes böyle dülber ay kibi çiberekler qavurğandır. Men, elbette, men yaptım. Loqumlar, qatlamalar qavurğandır. Evelde, deyik, daa Orta Asiyada olğanda böyle bir acayip adetler bar edi. Bu adetler de mında, Allağa şükür, Qırımda da devam etmekte. Bu arefe künü bu çiberekler ya da hamırdan bir şey qavurılıp, mutlaq qonşularğa darqatıla edi ve bu işni esasen, deyik, balalar yapa ediler ve balalar da bu müitke qoşula edi ve mutlaq ev bikelerimiz bir afta qaç kün ögüne evlerini cıyıştırıp, Temiz-pak etip, çünki dinimizde ve adetimizde bar, er vaqıt temiz evge, bu dualarımız da bu temiz evlerde, temiz niyetlerde qabul oluna. Onıñ içün bu adetlerimiz böyle devam ete edi. Ve bu arefe künü, deyik, ev bikeleri mına böyle acayip sofralar, sofralarımız içün Deyik, tatlı şeyler de, qurabiye, şeker, qıyıq, er bir regionğa baqqanda özümüzniñ acayip bu yemeklerimiz de bar edi. Ve bugün de böyle Qırımda da, Allağa şükür, bu künde Qırımda yaşaymız ve Qırımda da bu şeylerni yapmağa imkânımız bar. Ve mutlaq bayram Künü barıp qartlarımıznı ziyaret etemiz, olarnıñ muqaddes ellerini öple ve qartlarımızda böyle adetler bar edi, bu balaların quvandıra ediler, bağışlar. Biz de hatırlaymız şu zamanları. Yazıq ki, biz östik, biz şimdi quvanar edik. Onıñ içün deyik, bayram içün bu insannıñ yaşı, qartı olmay, bayramğa er kes quvana. Ve bu adetlerimiz devam etse, çoq güzel olur ve bu adetlerni tiklemek, devam etmek er bir qorantanıñ boyun borcudır. Çünki bayram bu insannıñ ömründe eñ güzel künlerden biridir. Ebet. Ayşe hanım, siz bugün şahsiy öz adından ve elbette ki bizim güzel müzeyimiz adından bütün Qırım musulmanlarına neni tilemek isteysiñiz? Bilesiz, Allağa şükür, maña qısmet oldı böyle bir medeniyet ocağında çalışmağa, çünki müzeyimiz bu keçmişnen, keleceknen ve bugünki künümüzni bildirgen, ögretken bir medeniyet mekânıdır. Onıñ içün müzeyimizniñ hadimleri adından, müdirimizniñ adından. Bütün musulmanlarnı, bütün din qardaşlarımıznı bu mubarek künnen hayırlaymız ve daa çoq yıllar bayramlarğa yetmege Alla qısmet etsin ve er kezniñ niyetleri kerçekleşsin, hastalarımızğa Alla şifalar bersin ve daa kelecek yılları bu muqaddes topraqlarnı da ziyaret etmege Alla qısmet etsin ve musulman borcunı eda etmege Qısmet etsin er kesge. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Biz sizni daa bir kere hayırlaymız. Bütün hadimleriñizge de öz hayırlavlarımıznı, selâmlarımıznı yollayıq. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Elbette. Hayırlı bayramlar. Hayırlı Daa üç kün bayramlar. qısmet olsa, elbette ki. Ve er daim bekleymiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Hayırlı künler, çoq sağ oluñız. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Bahşışlar bayram künleri çoq olmalıdır ve Nevbetteki bahşışımıznı endi azırladıq, biz degil de, qırımtatar milliy muzıkalı drama teatrımıznıñ oyuncısı endi bizim endi mahsus bir meydançığımızda bulunmaqta. Keliñiz, beraberlikte güzel bir oyunnı seyir eteyik, tamam Abibe Tahtarova icrasında. Seyir etemiz. Elbette, güzel, güzel oyunnı beraberlikte seyir ettik, ürmetli dostlar. Şu sözden, elbette, bütün teatr hadimlerimizge de sıcaq selâmlarımıznı, bayram tileklerimizni seslendiremiz, devam etemiz. Dostlar, bizim bayram soframız bugün azır, amma biz onı daa da bezetmek içün, siziñ sofrañıznı da daa da bezetmek içün nevbetteki lezetli levhanı taqdim etmege aşıqamız. Buyurıñız! Qurban bayram eñ muqaddes bayramlarından biridir. Er qadın sabadan çeşit aş ve tatlılıqlarnı pişirmege başlay. Bugün biz de aşhanemizge Leviza hanımnı davet ettik. O bizge bugün güzel ve yengil tatlılıq retseptini pişirmege ögretecek. Siz de bu retseptini tekrarlap, öz qorantañıznı quvandıra bilesiz. Er musulman qorantası bu bayramnı sabırsızlıqnen bekley. Olar lezetli aşlarnı pişirip, esas diqqatlarını tatlılıqlarğa ayıralar. Bugünki künge tortlarnıñ çeşiti çoq, amma olarnı ayırmaq içün türlü kremlernen qullanalar. Сегодня я хочу поделиться приготовлением шпинатного торта. Давайте начнем его вместе. Давайте. Я уже сделала заготовки. У нас э, шпинатный бисквит. Я разрезала его на коржи. У нас получилось 4 коржа. И прежде чем мы начнем накладывать коржи, нам нужно воспользоваться кремом. У меня это крем-чиз на сливках. Er tatlılıqnıñ pişirilmesi bir qaç qısımdan ibarettir. Tortnıñ birinci qısmı ise sılandırılmasından başlana. Пропитка у нас для шпинатного бисквита малиновая. Пропитки бывают различные. Можно сделать классическую воду с сахаром, можно сделать молочно-ванильную, вишневую и так далее, по вашему вкусу и усмотрению. Tortnıñ birinci parçasına şerbetni siñdirgen soñ, oña krem yaqamız. Krem doğru ve teñ yatsın dep, konditer çuvalçığınen qullana bilemiz. Nevbetteki basamaqta ise episini doğurtamız. Теперь мы берем спатулу и начинаем выравнивать наш слой крема. Для чего нужно брать спатулу? Для того, чтобы когда вы будете резать торт, ваш разрез был идеальным. Теперь мы наносим еще один бортик из крем-чиза, так как в дальнейшем э, мы в середину нанесем начинку. Бортик нужен для того, чтобы наша начинка не вытекла и крем не пополз в разные стороны. Мы проделали процедуру с коржом и кремом. Теперь приступаем ко второму и такой же этап работы. Tortnıñ yüksekligi türlü ola bile. Oña ne qadar qat pişirseñiz, tortıñız o qadar yüksek olur. Leviza hanım yarım yıl devamında endi tort ustası oldı. O belli tatlılıqlarından ğayrı da, özü de çeşit tatlılıqlarnı uydurıp qorantasını quvandıra. Bugün biz de lezetli tortnıñ yapmasında iştirak ettik. Ya siz birinci tort ne vaqıt pişirilgenini bile ediñizmi? Onıñ tarihı pek meraqlı. İnsan birinci kere boğdaynı çekip, unnı alıp başlağan vaqıtta, çeşit tatlı hamırlarnı yapmağa başladı. Tamam şu vaqıttan birinci tortlar da peyda oldı. Tortnıñ birinci qısımını bitirgen soñ, onı sekiz saatke holodilnikke qoymaq kerek. Tekrandan soñ ise bir daa kremnen çıqmaq mümkün. Наш торт пробыл в холодильнике 8 часов и полностью стабилизировался. Теперь мы можем убирать ацетатную пленку и покрывать его финишным кремом. Крем у меня крем-чиз на масле, так как он плотный. Еще мы можем использовать вместо крем-чиза на масле шоколадный ганаш. Так как у нас лето и очень жарко, и чтобы наш крем не потек, мы используем обязательно плотный и стабильный крем. Это один из них. Bütün tortnı kremnen yaqıp cıyıp çıqqan soñ, yaraştıruv qısımına da keçe bilemiz. После того, как мы покрыли торт финишным кремом и выровняли его, теперь можно приступить к декору. Для декора понадобятся ягоды. У нас это малина и голубика, карамельные печеньки и шоколадные подтеки. Я уже подготовила шоколад и ягоды, можно начинать. Давайте начнем. Tatlılıqnı dülber yaraştırmaq içün çeşit meyva ya da yemişlernen qullanmağa mümkün. Er bir yemiş ya da meyva özünce lezetlidir. Olarnıñ parlaq renkleri ise tatlılıqqa daa da lezetli körünişini bere. Lezetli tatlılıqlarnı pişirmek içün çoq vaqıt kerekmey. Eger istegiñiz olsa, siz özüñiz türlü retseptlerni uydura bilesiñiz. Bu bayram künlerini yahşı, quvançnen keçirmek içün qolay tatlılıqlarnı pişire bilesiñiz. Bayram künleri eviñizde öz elleriñiznen pişirilgen aşnıñ lezetli qoqusı tursa, bu eñ çaslı daqqalardır. Совместными усилиями у нас получилась вот такая красота. Qurban bayram hayırlı olsun! Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Ne yerde menim tortım? Yahşı, men soñ senden sorarım. Şimdi ise musafir qarşılamağa vaqıt keldi. Keliñiz, beraberlikte subetleşeyik. Ebet, qoqulı qaveler ile bizim meydançığımızda nevbetteki musafirni qabul ettik. Qarşıñız, bizde Qırım Cumhuriyeti Milletlerara munasebetleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Ayder Tipa bizim subetimizge. Buyurıñız, Ayder Ahtemoviç, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramlarıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun. Рады... Sizge de mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Рады видеть вас у нас в гостях. Айдер Ахтемович, какие традиции празднования Курбан Байрама и вообще Байрама в вашей семье есть? Как проводите время с близкими? Ну, это общие традиции у нас э, с детства. Нас приучали бабушки, родители. Э, ну, в свое время это было сложнее. Это э, первое, это принятие участия э, в праздничном намазе, это основное. Ну, а потом в кругу семьи, чай-хаве, поздравления и, естественно, посещение уже родных, близких, э, более старших людей, уважаемых людей. Это нам привили наши родители, и это мы прививаем своим детям. Maşalla. Да. Э, в этом году э, со сложившейся эпидемиологической ситуацией от многих мероприятий пришлось отказаться. А какие все-таки мероприятия будут проводиться и вообще будут ли проводиться такие мероприятия? Да, здесь, к сожалению, э, мы от ряда мероприятий нам пришлось отказаться. Мы готовились к ним, планировали большие республиканские мероприятия на на муниципальных уровнях. Ну, пришлось отказаться в связи с тем, что идет рост э, заболеваемости. А самое главное, это для нас жизнь и здоровье, и э, не дать возможность распространения э, этой болезни. Но, обсуждая это с муфтиятом и муфтибей, он сразу мы обсудили этот вопрос, это религиозный праздник, не обсуждая его с Думком, мы не могли принять э, определенных решений, поэтому э, было принято, согласно рекомендации Роспотребнадзора, были приняты решения, что проводить на, э, на территории мечети небольшие мероприятия, праздничные мероприятия, ну, где-то до 50 человек. Или в закрытых помещениях, э, где планируют э, проведение э, муниципалитеты. Это праздники, где допускается присутствие не более 50%. То есть все те нормы, которые сегодня предписаны Роспотребнадзором, мы рекомендуем э, придерживаться. И максимально э, беречь себя, беречь близких, э, беречь родных. И Alla saqlasın, чтобы не было какой-то вспышки. Ну, как сказал Муфти Эфенди, ничто не повлияет да, на наше праздничное настроение. И, безусловно, э, Крым сегодня празднует. Сегодня в республике выходной, как мы знаем. Да. По вашему мнению, насколько важно да, вот такие праздничные выходные дни для единения всего народа Крыма? Ну, э, во-первых, э, и мое личное э, большое спасибо, и я думаю, что я от многих скажу, от всех народов Крыма, э, большое спасибо Сергею Валерьевичу Аксенову, главе республики, который э, ежегодно, вот уже последние 7 лет, подписывается указ, и все мусульманские праздники наравне с другими праздниками, ну, вот как э, Пасха, Троица, все отмечаются и объявляются выходными днями для всех. Ну, эм, это дает возможность э, мусульманам Крыма э,. провести все те традиции, которые мы уже с вами их говорили, да, потому что посещение праздничного намаза, уважение, дань уважения старшим людям, это у нас, как говорится, уже генетически у нас это сидит в крови, и мы вот, пользуясь вот этим праздничным днем, можем посетить, поздравить с праздником всех родных, близких. Это праздник очень светлый. Вообще все праздники, они светлые, но и здесь идет только положительное. Как бы вот вы правильно отметили, что э, если даже вот эта болезнь не дала нам провести определенные мероприятия, но она в наших душ, Наш душах дух не пал, да. не пал, и в душах она нас не омрачит. Поэтому мы всем желаем э, в этот день добра, здоровья, э, терпения, э, доброжелательности к друг другу. И сам праздник так говорит, Курбан, он сам говорит, что всем, что у тебя, ну, что у тебя есть, какая возможность, поделись с близкими, теми людьми, которые нуждаются в этом. Э, самое главное, что сегодня Крым действительно объединяет э, все нации в плане того, что я сегодня уже утром получаю поздравления с праздником Да, от это правда. представителей различных э, Да. национальностей, э, различных конфессий, и это, это не может не радовать, это самое главное. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, спасибо огромное, что посетили нас. Э, Er daim bekleymiz, qapılarımız Siz de er daim çoq açıq. sağ oluñız. Episiñizge Qurban bayram mubarek olsun. Alla bizge, bizge episimizge yardımcı olsun. İnşallah. Ee, tutqan işimiz yursunlar. Oñ kelsin, Da. inşallah. Çoq Çoq sağ sağ oluñız, oluñ. Çoq sizge sağ de oluñız. hayırlı bayramlar, çoq sağ oluñız. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Mına böyle bir adetler, qoranta adetleri aqqında da Ebet. laf yürsetemiz. Bu bizni pek quvandıra. Bizim adetlerimizni mına içtimaiy saifelerde men pek körem, adetlerimizni pekitken daa bir insanımız bar. Ebet. Bir vatandaşımız. O yekâne degil, amma o bugün bizim studiyamızda. Ebet. Bloger, oyuncı, Qırımda nam qazanğan artist Ernes bey Pırtıqov endi sizni quvandırmağa azır. Şunıñ içün öz, işte, meydançıqnı oña beremiz. Buyurıñız, sizler içün bayram oyunı. Büyük-büyük alğışlar! Çoq, çoq, çoq sağ oluñız, deymiz bizim Ernes ağamızğa ve, elbette, yayınımıznı devam etemiz, ürmetli dostlar. Hayırlavlar! Az degil bugün, hayırlavlar bugün çoq ve birinci qısmını biz endi bugün eşitkendik, men bilesem, ekinci qısmını da, yani. Çoq milletli Ebet, ebet, amma şimdi böyle bir intriganı yapmaq içün, dostlar, daa bir şeyni aytmaq isteymiz. Ernest ağa bugün bizni tek oyunnen degil, sözlernen de hayırlaycaq. Ana, Şunıñ içün intriga yoq saqın oldı. qaçırmañız, saqın qaçırmañız, o studiyamızda olacaqtır, yani endi bu meydançıqta. Şimdi ise, Ali aytqanı kibi, hayırlavlar, dostlar, yani Qırım halqları bizni, Qırım musulmanlarını hayırlamağa Devam eteler ve tamam şimdi nevbetteki hayırlavlar tamam siziñ evleriñizge uça. Diñleymiz! От имени греков Крыма поздравляю всех исповедующих ислам с праздником Курбан-Байрам. Хочу, чтобы праздник был светлым, радостным, теплым, счастливым. И, конечно же, пусть царит достаток во всех домах, пусть во всех душах царит отрада, пусть все чистые молитвы вашего сердца будут услышаны, чтобы Аллах оградил все семьи от печали. И, конечно же, все помыслы и поступки были вознаграждены счастьем, здоровьем, долголетием и, конечно же, благополучием. С праздником! Уважаемые мусульмане Крыма и России, от всей души вас поздравляю с этим светлым, замечательным праздником Курбан-Байрам. Хочется сказать, что в многонациональном Крыму мусульманская община прилагает огромные усилия для сохранения и гармонизации межнационального мира на нашем с вами замечательном полуострове. Друзья, любви вам, верности, храним наши традиции, народы мира всегда жили и будут жить а, в мире и счастье. Поздравляю всех мусульман Крыма с Курбан-Байрамом. Желаю всем мира, добра и всех благ земных. От крымских Крыма примите искренние поздравления со светлым мусульманским праздником Курбан-Байрам. Желаем вам крепкой веры, ведь именно вера в нашем современном, быстро меняющемся и сложном мире дает нам самое главное – успокоение и надежду. Желаем вам мира, добра, благополучия, любви вам и вашим семьям. Будьте счастливы, не забывайте делиться счастьем со своими близкими. Пусть молитвы, идущие от чистого сердца, будут услышаны Всевышним. С праздником! Курбан Байрамıñız qutlu bolsun! Çoq sağ oluñız deymiz ve devam etemiz. Fatime, seniñ fikirine köre, e, biz endi bu qısmını biraz tarif etken edik. Nuredin ağamız anda bir şeyler ğaliba pişirmege istegen edi. Ebet, sayğılı dostlar, tesadüfen degil. Pişirecek. Tesadüfen degil, sayğılı dostlar. Çünki, elbet ki, belli olğanı kibi, bugün bütün musulmanları, Alla bersin, bütün musulmanları qurban çalacaqlar ve şu cümleden çoq lezzetli aşlar da pişirilecek. Ve Nuredin ağamız nelerni şimdi pişirecek, o İslâm Terekte şimdi buluna. Hatırlatamız ki, Nuredin ağa, eger de siz azırsıñız, biz sizge söz beremiz, buyurıñız. İşte dedigimiz kibi, biz endi qazan başındamız, yayınımız devam ete. Murat Asilovlar ailesinde biz misafirliktemiz. Hatırlatam, İslâm Terekte. Sakine ablanıñ da yanındayım, Gülzar hanımıñ anası. Evet, suvunı qoya, şimdi baqayıq, nasıl yemek oluy. Sakine abla, bereketli olsun, qolay kelsin. Alla razı olsun, sağ oluñız. Evet, siz de sağ oluñız. Şimdi qızıñızın evinde yemek pişirisiñiz. Bu yemek nasıl yemek olacaq? Bu Qurban bayramımızda qurban çaldıq. Niyetledik. Evet, Alla qabul eylesin. Alla sağlıq versin cümlenen barabar deyip, niyetleyip qurban çaldıq. Qurban etinden endi plov pişireyik endi. Yani Orta Asiya pilavı oluy, e? Qısmet olsa, plov olacaq. Ana, oy ne güzel, ne güzel. Abla, abla siz yemek pişirmeyi ğaliba çoq sevesiñiz, e? E, seveyim, ocaqta pişirmeyi pek seveyim. Qaç yaşıñızdan beri yemek pişiresiñiz? 30 yaşındayım, pişireyim. 30 yıldır pişirisiñiz? Evet, e, 30 yıldan beri. 30 yıldan beri, e. Evet, 30, böyle yemekler pişirisiñiz, böyle qazan-qazan büyük, yani. E, duvalarda pişireyik. Körümcem kafe, kafede pişireyik. Yani usta, usta yani, usta. Kelin varmı? Bar, gelinim bar. Bir dene gelincığım bar, pek güzel gelinim bar. Pek güzelmi? Doğrusını söyleñiz, yemekleri size pişirttireymi, kendisi pişireymi? Yoq, o pişirey, er bir şey pişirey. No, men prosto ocaqta pek seveyim de, onıñ içün ocaqta pişireyim men. A o evde er bir şey yapay. Öyle mi? A, ocaqta olsa siz pişirisiñiz. Sevdigiñiz içün, istedigiñiz içün. E, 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 pek seveyim ocaqta pişirmeye. Dımlama, plov pişireyik. Şorpa pişireyik ocaqta. Maşallah, dolma desene. Şimdi Allah sağlıq versin, selâmetlik versin. Burada men ne demek isteyim, abla? Bütün analara, bitalara deyim, yemekleri özleri pişirse, istedigi içün pişirsinler. Mecburiyet olduğu içün degil, mecbur qaldıqları içün degil. Men onı demek isteyim, qızları, kelinleri olara iş vermesinler. Amma yapsalar da, istedigi içün yapsınlar, doğrumı? Yapsınlar, yapsınlar, ögrensinler yaşlar. Biz ne vaqıtece pişirecemiz? Biz yaşları ögreteyik, köseteyik, i olar, olar da körip, sevinip pişireyler. Çoq sağ oluñız. İşte, analara, bitalara deyim, iş yapsalar, istedikleri içün yapsınlar, mecbur olduğu içün degil. Qızları, kelinleri de, elbette ki, bugün olara sayğı, yarın size sayğı. Olara öyle demek isteyim. Bayramın hayrı, bereketi, feyzi üzeriñize olsun. İslâm Terek Terekten tekrar tekrar selâmlar deyim. Alla bütün niyetleriñizi qabul eylesin, hayır niyetleriñizi, qurbanlarıñızı qabul eylesin. Hayırlı günlerde körüşmek üzere deyim, sözü merkeze veriyim. Sağ oluñız, var oluñız deyim. El sallañız bir abla, el sallañız, el sallañız. Selâm, er keze selâm. Qurban bayram hayırlı olsun er keze. Er keze qısmet etsin. Bütün qardaşlarımıza, soy-soplarımıza, qonşularımıza, episine. Çoq sağ oluñız, Nuredin ağa, ve elbette ki, bizim acayip ev bikemiz böyle lezetli aşlar, afsus ki, biz olarnı aşamaycamız, elbette, amma bütün qırımlarğa, men eminim, şimdi şu plâv qoqusını duydırdıq. Büyük selâmlar bütün Qırım regionlarğa, bizim studiyamızda, bizim bayram meydançığımızda musafir ve biz onı taqdim etmege aşıqamız. Qarşılaymız, ürmetli dostlar, Qırımda nam qazanğan artist, Nesil oyun ansambliniñ reberi ve daa bir çoq başqa onıñ Güzel adları bardır, men bellesem. Ernes ağa Pırtıqov bizim studiyamızda. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramlarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız, sağ oluñız. Er kesge, cümlemizge bayramlarımız hayırlı ve mübarek olsun. Ernes ağa, mına bu bayram müiti siziñ aileñizde, qorantañızda nasıl ötkerile? Adetler, belki de şahsiy qoranta adetleri bardır. Endi biz büyük olğan soñ, elbet, biz bu bayramnı bilemiz ve bekleymiz. Amma balalarımız bu zemaneviy vaqıtta bile bayramlarımızı bazı vaqıtlarda unutalar. Onıñ içün bizim qorantamızda bu bayram yaqınlaşqanda, elbette, aftadan ögüne balalarnı azırlaymız. Böyle bayram, nasıl bu bayram handan çıqtı, Diniy, din taraftan bu ikâyeni, tarihini aytamız bu bayramnı, elbette, añlatamız ve añlatamız bizim büyük bayramlarımız Orazadan ve bu Qurban bayramımız bar. Ve böyle işte balalarımızğa bayram müitini aşlaymız, bu duyğunı ve, elbette, endi Arefe künü qoqu çıqaramız ve ilâhre, ilâhre, er qorantada olğanı kibi, men bellesem. Maşallah, söz sırası men qısmetli insan, çünki mende çare bar edi, Ernes ağanıñ qorantasını ziyaret etmek, maşallah, kerçekten de, ve anda meraqlı bir şey bar, Yalıboy taraflardan siziñ çoq soy-soplarıñız, bitalarıñız bar, öylemi? Ebet. Olar. Tuvaqlı yañılmasam. Ebet, men tuvaqlı, 50% tuvaqlı men, özüm sayam. Maşallah. Olar sizge mına böyle bir mahsus Ali aytqanı kibi bir adetleri aqqında aytalar, yalıboy adetleri, yani böyle bar edi bir şeyler? Öyle bar, ebet, adetlerimiz bar. Men bellesem, bu bizim adetlerimiz oşay bir-birimize, bütün Qırımımıznı baqsaq, bütün kenarlarını. Er vaqıt, er qorantada olğanı kibi, bu qomşularğa qıymet kesmek, olarnı sevmek, olarnı ziyaret etmek ve bayramlarda olarnı sıylamaq ve birimizge başta qarşılamaq ve nasıl qarşılap ozğarmaq qomşularımıznı ve elbette soñ soy-soplarnı qarşılamaq ya da vaqtıñ olsa, çareñ olsa, olarğa barıp ziyaret etmek. Men bilesem, bu bizi birleştirgen böyle bir adet, er kes bunı nasıl buna baqa. Ve onı yapalar. Men bellesem, böyle bir ayrı adetlerimiz bar, amma o böyle bir ince tarafları bar. Sırlı yani biraz. Sırlı, e? Bunı yalıboylar bileler. Men bellesem, olar onı da. küteler bu adetlerimizni. Qurma, yani. Men çıqayım, siz beraber laf etiñiz yalıboylular olaraq. Yoq, biz noğaylarnı da ürmet etemiz. Er kesni ürmet etemiz ve bu bizi birleştire. Elbette. Ernes ağa, bugün bütün Nesil ansambliniñ iştirakçileri ğaliba sizge telefon açıp, sizni de bayramnen hayırlacaqlar ya da endi hayırladılar? Elbette, er talebelerniñ, ana-babalarınıñ büyük qorantaları bar. Olar başta bir-birini hayırlaylar, soñ, elbette, fırsat olsa, meni de hayırlaylar. Bazıları, bazıları telefon açıp, bazıları yazıp ve, elbette, er olğan taqımlarda olğanı kibi ayrı gruppa bar. Anda bütün talebeler, ana-babalar bar. Anda yazalar. Yani zemaneviy şekilde. E, zemaneviy şekilde bir-birimizni hayırlaymız. Elbette, qorantamız, ailemiz çoq, adamlarımız. Onıñ içün er kesni hayırlamaq içün bir künde yetiştirmeyik. Kimi hatırladıñ, kimi başıñdan qaçırdıñ, onı yavaş-yavaş aqılına kelip hayırlaymız. Böyle. Elbette. Soñ afu soraması da bar, elbette. Bu da bir ayrı mesele, men belesem, er bir bayram künleri. Çünki ola ki, bazılarını unutasıñ. Yahşı, bu başqa, bu endi men terenlikke kettim. Ebet. Siz aslında, men añlağanıma köre, men körgenime köre, içtimaiy saifelerde er daim mına paylaşasıñız, e, er bir mevzuğa bağlı sizni, ğaliba, öyle pek yaqqan mevzuğa daa çoq tırışasıñız, yani til seviyesi, din seviyesi, Ebet, ebet. episi aqqında tarif etmege mına bu künge Öyle sorayım, bir, belki de daa, men daa Instagramğa kirgenim yoq, belki de endi bir şiir azırlağandırsıñız ya da video bir azırlağandırsıñız, ya da olacaqmı, olmacaqmı Bugün bu künler? mühlislerni quvandıracaqsız böyle şeynen? Mahsus Qurban bayramına bir fikirim bar edi, azırlamaq bir ozvuçka, eski kinolardan, amma yetiştirmedim. Afsus, yetiştirmedim bayramğa yapmağa ve elbette o çıqar, mıtlaq çıqar. Amma men belesem endi bayram keçken soñ endi bayramğa bağlamaq endi böyle bir vaqıt keçti. Endi bu yañılıq yapacam. Ve elbette şimdi tünevin, o birisi kün bir şiir yazdım. Çünki böyle bir soñki video çıqqanda endi aytalar, bu Ernes ağa Üsküt şivesini aytıp endi, endi nasıl deyim, şaqa degil, endi sanki dersiz, siz o tek olarğa ürmet etesiz, ya tek olarnı, tek olarnı meydanğa çıqarasız. A o bu bu bunı eşitip endi men mahsus mına şimdi şiir yazdım, tezden çıqar yaqın vaqıtta. Bu şiirde elbette bizim şivelerimiz aqqında nasıl birleştirgen, noğay olsun, yalıboylar olsun. Pek aktual mesele. E, böyle, böyle birleştirsin. Çünki dostlarımız bar, noğaylar dostlarımız bar, yalıboy dostlarımız bar, üskütler. Bu dostluq müiti ve bu bizi birleştirmek kerek ve bizim bir evimiz bar, bu Qırım. Beraberlikte bir qoranta olıp mında yaşaymız, onıñ içün birimizni ürmet etip yaşamaq kerekmiz. Elbette. Onıñ içün bir-birimize canı ağırtuv olmamaq kerek. Ne de yahşı, böyle bayramlarımız bar ve böyle bayramlarda biz epimiz toplanamız, körüşemiz, birleşemiz. Ebet. Endi qomşularımız biz saylamayıq, ebet, qomşumız başqa şive olmasın. Ebet. Onıñ içün bir-birimizni ürmet etmek kerekmiz, qomşu ve nasıl işdaşlarımız çeşit ola, farqlı ola bizim dostlarımız, onıñ içün er kesni sevip, ürmet etip. Kerçekten de, sevgi meselesi bugün daa da çoq aktualdir ve biz, elbet ki, bu sevginen paylaşamız siziñ yardımıñız ile. Allağa şükürler olsun, böyle bayram bar, bizi birleştirgen bayram. Ebet. Ernes ağa, bu acayip künde bütün dünya musulmanlarına, Qırım musulmanlarına, qırımtatar halqına neni tilemek isteysiñiz? Birincinden, menim halqım, sevgili halqım, Vatandaşlarım, dindaşlarım, er kezni hayırlayım bu mubarek bayramnen ve elbette eñ esası bu bugünki vaqıtta er qorantağa, er adamğa, er vatandaşıma savluq tileyim. Qaviy savluq ve evleriñizde tek bu bayramlarda degil ve başqa künlerde, bütün yıl devamında evleriñizde sofralarıñız bol bereketli olsun, sayğılı vatandaşlarım ve elbette Bu diniy bayram, onıñ içün yürekleriñizde, er yürekte bizim vatandaşlarımıznıñ qaviy iman olsun, çünki qorantada bala endi doğulğanda başta din, bilgi bermek kerek balağa, soñ ise bizim adetlerimiz üzre, bu adetlerimiz ve medeniyet taraftan böyle bilgiler olmaq. Amma birinciden insanğa añlatmaq ve ögretmek kerek, din taraftan bilgi olmalı balalar. Onıñ içün. Bol bereketlik, savlıq ve qaviy iman tileyim öz vatandaşlarıma, bütün halqıma. Çoq sağ oluñız, daa bir kere bayramlarımız er kesge, cümlemizge hayırlı ve mubarek olsun. İnşallah. Yapqan dualarıñız ve ibadetleriñiz Alla qabul etsin ve kim çaresi oldı qurban çalmağa, Alla qabul etsin, sayğılı dostlar. Cümlemiznen Alla epimizden razı olsun, Alla epimizge yardımcı olsun ve mına siz aytqanıñız kibi, Sizni misal olaraq ketireyim, tamam bütün bu bilgilernen ana tilimizde paylaşmaq. Elbette, bu iş yapqanıñız içün sizge öz teşekkürlerimizni bildiremiz. Bütün işleriñizde muvafaqiyetler, yañı şiirler, yañı videolar, seslendirüvler, bilmeyim, daa neler bar olsa, er bir arzu-niyetiñiz kerçekleşsin, Alla daima yardımcı olsun. İnşallah, iyiliklerde Körüşeyik, bayramlarda körüşeyik. Bütün siziñ acayip qorantañızğa, siziñ güzel oğlançıqlarğa da bizden büyük selâmlar ve hayırlavlar. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Ürmetli dostlar, biz ise yayınımıznı devam etemiz. E, mına, bir qaç daqqağa küneş yoq olğan edi, şimdi kene de küneş çıqtı. Amma bu episi bizge keder etmez, çünki bizim yayınımız tamam bayram müitine yol aldı ve bu yoldan iç de çetke ketmege istemey. Şimdi ise biz endi adet üzre musafirlikke qatnayıq, e, Evet. yani musafirlerimiz, daa doğrusı bizim vatandaşlarımıznı ziyaret etemiz, ürmetli dostlar. Lenuza Börseitova ise tamam şu daqqaları acayip bir qorantanı ziyaret etip te bizge canlı şekilinde qoşulmağa istey. Keliñiz, oña söz bereyik. Lenuza, selâm aleyküm. Meraba, hayırlı sabalar, epsi musulmanlarnı, bizim teleseyircilerimizni Qurban bayramınen hayırlayım. Epiñizge tınçlıq, merametlik tileyim. Biz ise şimdi Bağçasaray rayonınıñ Büyük Qaralez köyünde bulunamız. Teyfukovlar, Ablâlimovler qorantasında bulunamız. Sabadan mında qave qoquları kele, bütün aile musafirlerni qarşılamağa azırlay. Azırlanalar, bizim televizion taqımımız da şimdi qoqulı-qoqulı qaveler içecek. Bayram qavesine bir dua oquyıq da, buyurıñ. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amin. Çoq bayramlarğa yeteyik. Çoq bayramlarğa yeteyik. Kelecek bayramlara qısmet etse oturayıq. Buyurıñ qaveden sıcaq olğanda. Sağ oluñız. Ayşe hanum, siziñ qorantañız böyle bayramlarnı nasıl qayd ete? Mına bile epimiz toplaşamız, qonşular kireler, bizler qonşulara baramız, musafirler kele, tatlı yemekler pişirip, öyle bayram kütemiz. Sofrañız pek güzel donatıldı. Kim yemekler pişire, tatlılıqlar pişire adetince sizde? Beraber, mına kelinim, qızım keleler, epimiz beraber pişiremiz. Samsalar pişiremiz. Tünevin mına arefe künü edi, çiberekler pişirip Qoqu çıqardıq, bütün qonşulara dağıttıq, olar bizlere ketirdiler. Öyle kütemiz işte. Eñ sevimli yemekleriñiz nasıl? Tatar aş, burma, hamır aşlar, v osnovnom hamır aş işte. Siz ise balalarıñızğa ana tilimizge, milliy adetlerimizge sevgini nasıl aşlaysız? Birinciden, biz tırışamız evde laf etmeye ana tilinde. Ekinciden, biz Çeşit türlü tögereklerge qatnayıq, yarışlarda iştirak etemiz, şiirlerni oquyıq ana tilinde. Men bilem, bugün bizge Elnara güzelden-güzel şiir azırladı, doğrumı? Ebet, azırladı. Azırsıñ? E. Kel, diñleycemiz seni. Raim Gafarov, Qurban bayram. Bugün bayram, quvançnen tolayıq, Bugün bayram, beraber olayıq. Bayram namaz içün azır urba, Namazdan soñ çalınacaq qurban. Camiden kelecek bir sesler, Oynap, qaynay, bayram qaveleri. Er yerge ese rahmet yelleri, Bugün bayram, unut kederleri. Sen er zaman ol Allahqa yaqın, Fuqarelerini unutma saqın. Baq, etlerini üçke böle babam, İnan, er kesge yetecek qurban. Bir qısmı qalır qorantañızğa, bir qısmı aşat soylarıñızğa, bir parça fuqarıñızge, sevapnen bu qoçqar qaytar sizge. Bil, bu qoçqar hayırlıdır attan, çünki sizniñ keçirir sırattan, bar qartlarını qolları al, vaqıt kelgende sen de qurban çal. Bugün bayram, quvançnen tolayıq, Bugün bayram, beraber olayıq. Qabul olsun qurbanlarıñızğa, İslâmnı ögrensin balarımız. Maşallah, pek güzel, maşallah. Biz ise qoqulı qavelerimizni içecemiz, söz sırası, balalar, sizge. Çoq sağ ol saña, Lenuza, elbette, er bir qorantağa kene de selâmlarnı, teşekkürlerni bildiremiz. Bu bayram künleri, bu bayram künü bizge öz qapılarını açtıñız ve elbette, bizim yayınımıznı öz eviñizge kirsettiñiz. Çoq sağ oluñız sizge, hayırlı bayramlar epiñizge. Ve, Fatime, mına bu güzel müit, qoranta müiti, sen aslında böyle bir adetler, er kezden sorayıq, adetler, adetler, sende nasıl adetler? Ebet, aslında men şunı da aytmaq, tek aytmaq istedim, yani çoqsularda farqlanmay o qadar, elbette ki, bu büyüklerge, öz dostlarına, öz qomşularğa, öz soy-soplarına, qartlarğa ürmettir ve mende de aynı, elbette ki, bu güzel efirni alıp barıp, Biz de, dostlar, biz de, alıp barıcılar, bütün bütün bizim taqımımız öz yaqınlarına yol alacaq ve, elbet ki, olarnı de hayırlaycaq. Ve ne de güzel bu, işte, müit ükümsürecek tek bir kün devamında degildir. Bilemiz ki, bir qaç kün devamında güzel bayram ep devam etecek ve bu, elbette ki, bizni quvandıra. Bizim qoqulı qavelerimiz endi azır, yani biz de adetlerden qalmayıp, Alinen beraber qave içemiz, özümiz pişirdik, özümiz sofranı işte donattıq. Şu cümleden, sayğılı dostlar, istegiñiz olsa, keliñiz bizge, beraber şu bayramını qayd eteyik. Daa çoq sürprizler ögde, saat on birine qadar biz efirde olacamız, sayğılı dostlar. Mende tek bir sual bar, keyfiñiz nasıl? Şimdi sizni eşitmesem de, amma. İçtimaiy saifelerde yaza bilesiñiz, biz qabul eterik, elbette. Amma sizni eşitmesem de, eminim, siz ayttıñız, keyflerimiz güzel. Aynı öyle olsun, sayğılı dostlar, ve mında endi aytılğanı kibi, bizge iç bir şey keder etmesin. Daa da, köresiñ, Ali, atta küneş Alini eşitti, ğaliba. Ya da çıqa, ya da saqlana. Ve bu da berekettir. Çünki, elbette ki, yağmurlar olğan vaqtında biz küneşni bekleymiz. Küneş olğan vaqtında biz yağmurnı bekleymiz. Aslında şu künleri kerçekten de Qırımda aqiqiy sıcaqlar, 35-ten. Eñ anomal sıcaq künlerinde biz küneş tübünde çalışmağa niyetlendik, ürmetli dostlar. Bu da. Episi siziñ güzel keyfiñiz içün, dostlar. Elbette. Sağ ol, Fatime, sorağanıñ içün. Menim de evde bir öyle bir adetler bar eken. Yahşı. Men Amma başta. eminim, sen, sende güzel qoranta, Bu künniñ, bütün adetler. bu künniñ bir adetini bir de musafirimiz daa aytmadı. Nasıl? Balaçıqlar, evelsi bu bar edi, şimdi yoq. Şimdi men böyle adetni körmeyim. Bar, ğaliba. Qapıdan qapığa çekişe-çekişe, dolana-dolana er bir balaçıq kelip qartlarnıñ elini ala edi, cebini aça edi, ürmetli dostlar, ve içine, içine, iç olmasamı konfetmi ya da öyle kapikler, e, kapiklermi, e, er daim Qazana edi. Tamam, men de öz vaqıtı zengin bir kopilka edim, e, men utanmaydım, er bir qorantağa musafirlikke bara edim. Şimdi biraz öyle baqsañ, ayıptır endi öyle yaşta musafirlikke barıp. Ebet, Ali, sen aytasıñ, yoq bu adet. Bu adet bar, amma biz onda östik. Biz östik ve endi bizden şu bahşışlarnı soraylar. E, soraylar. Keçenleri Qardaşıma birisi endi qartbaba demege ayttı, şu sebepten men endi añladım ki, biz de endi qartayamız. Ne de olsa, ürmetli dostlar, biz şenlikni sizge bağışlamağa devam etecekmiz. Yayınımız devamında bir çoq güzel. Bahşışlar bar ve olardan birisi bizim nevbetteki yırcımız. Endi bizim yayınımıznıñ dostu desem de yañılmam, ürmetli dostlar. Tamam bizim mahsus meydançığımızda siz içün güzel bir yır ile Enver Dülgerov. Keliñiz beraberlikte diqqat ayırayıq. Dereler şuma-şuma, neler kelir başıma. Dereler şuma-şuma, neler kelir başıma. Daa neler kelecek bu sevdalı başıma. Daa neler kelecek bu sevdalı başıma. Dereler aqmaq ile, ne olur baqmaq ile. Dereler aqmaq ile, ne olur baqmaq ile. Çirkinler dülber olmaz, çoq altın taqmaq ile. Çirkinler dülber olmaz, çoq altın taqmaq ile. Dere irmaqlı dere, aqma nafile yere. Dere irmaqlı dere, aqma nafile yere. Al da ket meni dere, yarem oldu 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 yere. Elbette, çoq-çoq sağ oluñız, Enver ağamızğa deymiz, elbette, güzel bir muzıkal eserimiz, Dereler şuma-şuma. Ebet, Ve. bizim halqımıznıñ eñ sevimli yırlardan birisi, sayılı dostlar. Ve ne de güzel, elbette ki, bugün bizim bayram efirimizni yaraştırğan bütün artistlerimizde, bütün Halq adından, elbette ki, büyük teşekkürlerni bildiremiz. Kerçekten de, ne de güzel, halqımız pek istidatlı ve, elbette ki, bugün biz bunı daa bir kere tasdıqlayıq, tamam bizim marafonımız çerçivesinde. Ve biz boldurmayıq sizni hayırlamaq, sayğılı dostlar, mubarek Qurban bayramı hayırlı olsun epimiz içün. Bugün. Qırımnen beraber bu acayip güzel bayramnı bütün dünya da qayd ete. Şu cümleden, bilemiz ki, bizni tek Qırımda degildir, Rusiyede degildir, çoqusı devletlerde seyir eteler. Şu cümleden, bütün dünyada yaşağan bizim bütün vatandaşlarımızğa bizden büyük selâmlar, hayırlavlar ve eñ sıcaq, samimiy tilekler er bir qorantağa. Elbette, aslında yayınımız devamında müftimiz ile tamam bu mevzunı endi aydın açıqlatqan edik. Men bilsem, onı şimdi seslendirmege de kerektir. Ürmetli dostlar, tamam acayip balalar içün güzel bir lager quruldı, diniy bir taraftan, elbette, bilgilernen paylaşa, balalarımıznı ögrete. Biz ise buña pek quvanamız, diqqat ayırdıq ve endi, elbette, yolumıznı anda aldıq ve tamam şimdi bu mahsus levhamız bütün onıñ ikâyesinen siz içün yañğıramağa azırdır. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Balalar bizim kelecegimiz. Halqımızda terbiye balalıqtan başlana, dep aytalar. Tamam şunıñ içün zemaneviy yaşayışta bala terbiyesine çoq diqqat ayırıla. Ana-babalarınıñ ve din ocalarınıñ ise esas maqsadı tek din derslerini bermek degil de, dinge sevgi aşlamaqtır. Şimdiki vaqıtta çoq diniy dersler keçirile, olar çeşit şekilde azırlana. Buna isbat, Yañı baar leyhasınıñ çerçivesinde oyun ve faallikler şekilinde keçirilgen meraqlı derslerdir. Yıl devamında faaliyet köstergen asıl leyhalarımız, Yañı baar leyhası olsun, Yañı usul leyhası olsun, olar şimdi tatildeler. Amma buna baqmadan biz faaliyetimizni biraz farqlı formatta devam etemiz. Onıñ içün vatandaşlarımız Qırımnıñ bir çoq yerinde keçken balalar ploşçadkalarına, biz onı lager dep aytamız, künlük lager, olar mında yuqlamaylar, amma kelip ders ögrenip, eglenip, oynap evlerine qaytalar, qoşula bileler. Meselâ, bu lagerde balalar içün farqlı dersler ve master-klasslar azırlanmaqta. Mında qırımtatar ustaları öz bilgilerinen paylaşmağa tırışalar ve bu cedvelge er bir esnaf kirsetilgen. Olarnıñ sırasında aşçılıq, tikiş, Quran oquvı, demircilik kibi yönelişler bar. Aslında talebeler tek bayram arfesinde degil de, bütün yıl devamında mubarek bayramlar aqqında hatırlaylar. Qurban bayramğa azırlıqlar yaptıq. Bizler balalarnen yapamız öyle analar içün bahşışlar, ocalar alıp bara mahsus, soñ bu bahşışlarnı ana-babalarına alıp keteler balalar böyle quvanıp. Ondan da başqa biz teatr şeklinde böyle İbrahim aleyhisselâm Qurban bayramınen bağlı böyle bir sanalar qoyamız balalarnen, olarnı çalıştırtamız bu şekilde, yapamız konkurslar ve öylece bayramğa azırlıq ola. Balalar bu oquv merkezinde din esaslarından ğayrı, da özleriniñ şahsiy çizgilerini de ayırmağa ögreneler. Bu yerde talebeler içki dünyalarını açalar. Olarğa bu işte din ocaları yardım eteler. Aytqanımız kibi, mında bütün yıl devamında bayramlar aqqında hatırlaylar, amma bayram arfesinde özgün bir müit üküm sürmekte. Aslında er bir müessisede, daa doğrusı er bir camide, caminiñ azbarında, er bir köyde böyle kibi mahsus merasimler ötkerilsin, er künü bizim, elbette, balaçıqlarımız böyle bilgilerni alsın. Söz sırası, men doğru añladımmı şimdi, mına şu levhamıznıñ ve bizge kelgen musafirimizniñ arasında bir bağ bar. Bağ mıtlaqa bardır, çünki bizim musafirimiz de bizim kelecek nesilimiznen, balaçıqlarnen çalışa, amma bundan da ğayrı, elbette ki, bizim, işte, qırımtatar toplu yaşağan yerlerniñ mebusı de ola. Şu cümleden, tamam bu aqta şimdi biz laf yürsetecekmiz. Şu cümleden, bizim studiyamızda Aqmescit şeer şurasınıñ deputatı, Rusiye Qaramanı Alime Abdinanova adına Aqmescitniñ 44-nci mektepniñ müdiri Gülnara hanum Murtazayeva bizim subetimizge. Buyurıñız, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Bayramlarıñız hayırlı olsun. Bayramıñız mubarek ve hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Kak nastroyeniye? Nastroyeniye prekrasnoye. Nemnojko jarko v Krımу. Samую малость. Самую малость, но такая достаточно эмоциональная жара, которая заставляет, наверное, взглянуть на наш солнечный Крым по-новому. Да, Но э, праздничная атмосфера, она все это сглаживает, и это самое главное. Гульнар Ханум, мы вот как раз сегодня со всеми гостями, наверное, стараемся поговорить немножко вот о семейных традициях. То есть э, все-таки Курбан-Байрам, как отмечается дома, какие традиции есть. Вот хотелось бы и у вас спросить, э, какие у вас э, традиции, возможно, конкретно только в вашей семье, которые сохранились, вот конкретно традиции вашей семьи. Вот хотелось бы об этом узнать. Конечно, у крымско-татарского народа в основном традиционные семьи, и это радует, и это всегда вызывает, ну, я не знаю, такое тепло в сердце, а именно основная традиция – это всегда уважение и внимание старшему поколению. Я счастливая женщина, счастливая дочь, я, в принципе, в таком роскошном возрасте уже нахожусь, но у меня жива мама, и поэтому я очень благодарна судьбе, что она в этом мире, и то, что она меня встречает, провожает из дома. И сегодня, в принципе, и вчера основной, кто эм, дома у нас э, организовывает, и, и мы понимаем с сыном, что у нас сейчас начинается преддверие праздника, это, конечно, мама. Ей 86 лет, но она Maşalla, вчера, начиная с Arefe gecesi, говорила, дети, вот начинается байрам, и поэтому он начинается с того, что я традиционно буду жарить чебуреки вечером, и вы будете вместе со мной говорить и думать о самом лучшем, о том, что у нас семья достаточно большая, у дочки четверо детей, вот, и мы внуки, дети, в принципе, все по-поколенчески смотрим на маму, как она, как ведущий самый в нашей семье человек, будет дальше ну, прогнозировать все наше будущее. Maşalla, то есть, в принципе, как и у всех, преемственность поколений во главе поколений всего. Во главе всего. И во главе всего, конечно, мама. Maşalla. И, по-моему, вот старшие и младшие, когда они вместе, то есть внуки и прабабушка, и внуки, каждый сегодня перезвонил, каждый сказал Bayramıñız mubarek olsun, и вот это вот как-то очень радует. Maşalla. Гульнара Наримановна, вы курируете такие э, места компактного проживания крымских татар. Э, Как мы говорили сегодня во время эфира, да, к сожалению, не удалось таким размахом, да, в связи с эпидемиологической ситуацией встретить праздник, но как настроение, да, вот у наших соотечественников, у единоверцев? Да, э, я вот уже два года полных, третий год пошел депутатской каденции, э, и, в принципе, в моем округе это практически 9,5 тысяч, это поселение одной из самых крупных крымских татар, Акмечети Фонтаны. И, конечно, в этом поселении есть и органы местного самоуправления, и Дин Джемат, как мы говорим, религиозное сообщество. Это сообщество, относящееся к микрорайону Фонтаны, Борчухрах и Акмечеть. И вот совместно, все у нас происходит совместно, Э, Дин Джемат возглавляет на фонтанах мой учитель физкультуры, вот Ренат Оджа. Мой председатель родительского комитета – это зампредседателя Дин Джемата. И вот мы все вместе, то есть э, депутат, соответственно, представители органов местного самоуправления, это ТОСы, Акмечеть Фонтаны и Дин Джемат совместно у нас планы на то, что э, на территории Фонтан мы будем, в мечети Фонтан будем проводить Курбан-Байрам в узком своем кругу, в абсолютно узком, но жертвоприношение в качестве, то есть вся ответственность на жертвоприношение лежит на Дин Джемат, все это уже, я думаю, что сегодня свершилось, и по мере возможности будем встречаться каждодневно. Ну, в Maşalla. условиях пандемии, к сожалению, мы не можем этот праздник Да, да. увеличить. В прошлые годы у нас дети все участвовали в этом всем. Но в этот раз вот э, в силу К сожалению, ситуации, да, да. к сожалению. Но самое главное, я думаю, что в эти праздничные дни все-таки наша задача. Наверное, не сколько как для взрослых, а вот больше для детей это важно. То есть приучить детей к тому, что у нас есть такие праздники, и показать, насколько они важны. Все-таки сделать праздник именно для детей, мне кажется, это самое лучшее, э, потому что для детей, Безусловно. по-моему, это всегда хороший повод э, повеселиться, побегать. И, э, Порадоваться, как да. дети вообще сейчас веселятся, бегают, я не знаю. Но Опять же, можно спросить у Гульнары Наримановны, да, вот как раз-таки преемственность поколения, о которой вы говорили, прививаете ли ее вот в рамках э, уже школьного учреждения? Вот э, честно, меня как директора, вот я могу констатировать, сегодня у нас потрясающая цифра. Мы набрали 7 первых классов. Машалла. А Б, В, Г, Д, Е, Ж, З и так дальше. Это потрясающе. В каждом классе до 30 так детей. можно вообще, да? Можно. Ого. Вот, потому что это все наша территория. То есть мы не берем с другой территории, поэтому получается, что рождаемость в семьск- в семьях крымских татар, она просто радует. Каждая Машалла. вторая семья 3-4 ребенка. И этот набор, он Машалла. самый огромный за весь период существования школы. За 5 лет первый раз у нас 7, у нас было 6, но теперь 7. Вот. И, в принципе, то, что касается праздников, времяпровождения вместе, я почему начала с малышей, у нас э, молодеет отношение м, к религии в том плане, что, как я наблюдаю, ряд праздников и Ураза Байрам, и Курбан Байрам, дети гораздо быстрее и гораздо, ну так, на мой взгляд, искреннее и правильнее реагируют на эти все праздники. Они соблюдают уразу, мы стараемся им накрывать ифтары. И этот возраст, он, в принципе, начал молодеть. Но э, я этому только рада, потому что это ну, э, нахождение в человеке самых лучших черт его характера, стремление к доброте, к милосердию, к, со- к сочувствию, к судьбе ближнего. Эти все ценности, они прививаются когда с детства. Они Это наше тогда- будущее Это наше поколение. будущее. И вот также последний раз Курбан Байрам, все же наш председатель родительского комитета Сулейман Бей организовали праздник на территории мечеть Фонтаны для деток. Ну, там в порядка, я не знаю, до 30-50 детей, аниматоры и все остальные радости жизни, мороженое, пирожное, которые, в принципе, может себе позволить ребенок. Но мне ребенок и, м, так сказать, в этих условиях, и, на мой взгляд, самое замечательное, где они там со своими бабалары. Мне кажется, потому что, вот, ну, не знаю, у меня родительский комитет только бабалары. А мне это Машалла, радует, да. активные, да? Да, потому что, ну, женщина у нас несколько эмоциональная, а бабалары, отцы принимают решения. И ка- они принимают их достойно, и всё это Взвешенно. взвешенно. Да, А когда сын или дочь видит, что рядом с ним баба, они чувствуют равновесие. Ну, Машалла. Самое главное, Да, да, да. Самое главное, Да. и в принципе мне меня сейчас очень сильно радует то, что а, вот это вот э, такое построенное взаимопонимание между родителями, детьми, руководством. Да. Это самое Сейчас главное. есть через пять лет. Машалла. Многие этому могут позавидовать. Да, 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 это действительно. правда, это правда. Гульнара Наримановна, что бы вы хотели пожелать сегодня в этот замечательный праздник э, всем вашим соседям, друзьям, близким, знакомым и, конечно же, всем крымчанам, мусульманам Крыма? Я хочу пожелать, еще раз повторяю, Bayram şerefleriñiz, Qurban bayram şerefleriñiz mubarek olsun, hayırlı olsun, cümleñizge, qorantañızğa, sağ selâmetlik olsun. Alla Taalâ bizge daa öyle bayram bersin. Мы живем в процветающем Крыму, мы живем на своей исторической родине, в самом лучшем месте в мире. Каждой семье благополучие, процветание и созидание. İnşalla. Çoq sağ oluñ, Gülnara hanım, bizni ziyaret etkeniñiz içün. A мы желаем e, halqımız daa çoq olsun и kelecek sene 7 sınıf degil de On 8 sınıf dane, olsun, 10 dane evet. sınıf olsun. Olsun, Çoq sağ oluñız. Olur inşallah. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Mına böyle çoq balalı qorantalar olsun, elbette, Evet. daa çoq olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Hayırlavlarnı bugün tek Qırım boyunca seslendirmeymiz. Ebet, bütün dünyadan sıcaq selâmlar e, sizler içün, sayğılı dostlar. Tamam şimdi efirde seyir etemiz. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz bizniñ qırımlik aka-ukalarımız, sizlerni muqaddes Qurban bayram, hayit ayyamı bilen samimiy muborakbod etişke ruhsat etkeysizler. Sizlerge uşbu ayyamda eñ samimiy tileklerimizni bildirip qalamız. Aileñizge tinçlik, totuvlik. Qalbiñizde iman mustahkamligi, honadonıñızga tinçlik, hotircamlik tilegen halda bütün camuamız namıdan, bütün televideniyemiz namıdan sizlerge öz tabriklerimizni yollap qalamız. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir, eki, Ürmetli vatandaşlar, Qurban bayram hayırlı ve mubarek olsun! Alla dualarıñıznı qabul etsin, qaviy savluq, qısmet, evleriñizge bereket ketirsin, yüregiñizde çoq quvanç olsun! Bizim qoranta sizlerge Parijden selâm yollay. Selâm, selâm! Selâm aleykum, уважаемые крымчане! Искренне, от всей души поздравляю вас, всех мусульман страны, весь наш народ со священным праздником Курбан-Байрам, который мы отмечаем вместе со всем исламским миром. Этот прекрасный праздник занимает особое место в нашей духовной жизни. Он является символом добра, взаимопонимания и толерантности. В эти благословенные дни желаю вам, всему народу Крыма, здоровья, счастья, мира и благополучия. Также передаю вам привет из солнечного Таиланда. Bayramıñız mubarek olsun! Qırımda oturan tüm müsülman qardeşlerimizi Qurban bayramıyla qutluyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıqlı bir bayram keçirmenizi diliyorum Allahtan. Bursadan, Türkiyadan er kese çoq-çoq büyük selâmlarımız var. Teşekkürler. Selâm aleykum! Qurban bayram hayırlı olsun! Pozdravlâyu vseh krımçan iz İtalii! I kak govoritsa tut, buone feste! Elbette, öz teşekkürlerimizni bütün dünyağa bildiremiz. Ne qadar farqlı, e, regionlar yañğıradı. Ebet. Amma er yerde bizim halqımız, vatandaşlarımız yaşay ve bu, elbet ki, bizni quvandıra. Ve bütün efir biz deymiz, bugün bu bayramnı tek biz degildir, biznen bütün dünya qayd ete ve boşnen degil biz bunı aytmadıq, dostlar, mına sizge tasdıqlav sözleri. Aslında öz soylarımızğa da öz hayırlavlarımıznı, e, seslendire bilemiz, yani tek Qırımda olğanları degil de, bütün dünyada olğan soy-soplarımızğa sıcaq-sıcaq selâmlarımıznı aytmağa isteymiz. Epiñizge bayramlar hayırlı olsun! Bütün Qırımğa, bütün Rusiyege, bütün dünyağa, elbette, öz samimiy tileklerimizni, hayırlav sözlerimizni seslendirmege niyetindemiz. Ümüttemiz ki, siz bizni seyir etesiñiz. Belki de, kimde şimdi tek saba, kimde tek gece. Ebet. Elbette, er bir yerde bizni seyretkeniñiz içün çoq sağ oluñız, biz ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Amma, men bilesem, bizim büyüklerimiz daa başqa bir sözni aytar ediler, Keliñiz Qırımğa, Qırımda Ebet. bir olayıq, Qırımda epimiz beraber yaşayıq. Ebet, qoşulam, qoşulam bu sözlerge 100%. Ali dey, bütün dünyada, çetel memleketlerde yaşağan soy-soplarğa selâm yollaymız. Ali, ğaliba, Bizim qorantalarımızğa da selâm yollamaq şimdi lâzımdır, elbette ki, olar mıtlaqa şimdi bizni seyir eteler. Hayırlı Menimkiler bayram. yolda ğaliba şimdi. E, saña aşıqalarmı? Yoq. Yahşı. Men aqqımda endi kimse tüşünmey. Yahşı. Dostlar, efirimizni devam etemiz. Şimdi ise meraqlı bir levhanı seyir etmek teklif etemiz. Biz sıq-sıq elâl sözüni eşitemiz, yani elâl aşlar, bu, elbette ki, Musulmanlarğa ait olğan, musulmanlarğa aşamağa teklif etilgen aşlar, amma elâl aşlar bu nedir ve Qırımda elâl sertifikatını kim ala aceba? Tamam bu suallerge cevap şimdi bizim levhamızda. Ruhiyatçı ve alimler, Sen ne aşasañ, öyle insansıñ, dep aytalar. Belli olğanı kibi, musulmanlarnıñ esas qaidelerinden biri, bu tek elâl mahsulatlarınen beslenmektir. Bugünki künge elâl sözü serbest qullanıla, amma buna baqmadan, çoqusı musulmanlar bu sözniñ manasını tolusınen añlamaylar. Halâl, elâl sözü arap tilinden qanuniy ya da izin dep tercime etile, manası ise yahşı, temiz areketler degen sözlerge bara. Elâl mahsulat satqan tükânlar dünyanıñ er bir köşesinde bar. Bugünki künge şeerlerniñ statistikasına baqqanda, olarda 24% musulman yaşay. Mahsulatlarnıñ elâl çeşitine et, tatlılıqlar, çeşit kosmetika kire bile. Amma olar başta bir elâllıq teşkerüvinden keçip, kerçekten de halâl olğan ve şunı isbat etken sertifikatnı almaq kerekler. Qırım musulmanları diniy idaresi. bünyesinde Elâl sertifikatsiya ve standartizatsiya bölügi çalışmaqta. Diniy idare olaraq bizler Vatanımız Qırımda elâl industriya inkişaf etmesi içün qol tutula. İş adamları bizlerge bildirüv dilekçesini toldurıp, bizlerge muracaat eteler ve bu bildirüv vesiqasınıñ esasından biz iş adamlarınen irtibatqa keçemiz, olarnıñ iş yerlerine barıp, mahsulatlarnı, içeriklerini inceleymiz ve dinimizge ters kelgen er angi bir qoşma olmağanını tesbit etkenimiz vaqıtte, o mahsulatqa, o firmağa elâl sertifikatnı beremiz. Sertifikatnı almadan evel tükânnıñ bütün mahsulatları belli bir talaplarğa uymaq kerek, tek ondan soñ elâllıq vesiqası berile. Elâl olmağan bir ayvan etinden yapılğan olsa ya da kolbaslarnıñ oboloçkası elâl olmağan ayvandan qullanılsa, ya da, misal içün, konditerkada karmin degen qoşma maddesi qullanılsa, konditerskiy jir ve buna oşağan ayvan türünden er angi bir qatqı maddesi olğanını tesbit etsek, ona elâl sertifikatını bar olıp olmağanını kontrol etemiz. Eger olmağanını tesbit etsek, o zaman olarğa o mahsulatnıñ, misal içün, konditerskiy jir olsun, başqa margarin olsun, işte, karminge alternativa agar-agar olsun kibi, jelatinge alternativa agar-agar olsun kibi hususlarğa diqqat etmege tırışamız. Bugünki künge Qırımda halâl mahsulatları olğan tükânlar tek çoqlaşa. Er musulman qorantası taze, temiz, elâl et, tatlılıqlar ya da kosmetika mahsulatınen öz qorantası ve soy-soplarını quvandıra bile. Büyük-büyük alğışlar Haytarma ansambliniñ oyuncılarına, elbette, çoq-çoq-çoq sağ oluñız. Ürmetli dostlar, tamam bu yayınımıznı yaraştırmağa yardım etken bütün dostlarımızğa öz teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz. Yayınımız ise soñuna yaqınlaştı, ürmetli dostlar. Biz ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız, bar oluñız. Eki saat devamında, elbette, siz içün yañğırağayndıq. Soñunda ise neni aytmaq ister edik ki, Qurban bayramıñız hayırlı olsun!